ʻOku ou kole ke u hūfanga he talamalu ʻo e fonua, kae fakahoko atu ʻa e fakahā ko eni mei he ʻaho Panilolo. ʻA ia ko e ʻapi ʻo e Siasi Katolika ʻi Maʻufanga. Pea ʻi he hoʻatā efiafi ko eni, ʻoku fakahoko foki ʻa e kātoanga ko ia ʻa e Palokia Maʻufanga, ʻi hono fakafoʻou ʻa e konga ʻo e falelotu Malia Tupu ʻi ʻUmakulata. Pea ʻe fakahoko atu ia ʻi he efiafi ni, pea fakatokangaʻi foki ʻoku tokolahi ʻa e kāingalotu Katolika mei tuʻapuleʻanga ʻoku nau ʻi he ʻapi ko ʻAho Panilolo ki he kātoanga ko ia ʻo e efiafi ni. Pea ko e kātoanga ko eni, ko e kātoanga he ʻaho ʻe tolu, ʻa ia ko e kaveinga ʻo e kātoanga ko eni, ko e fakatahataha fiefia ʻi he laumālie ʻetau faʻē ko Malia. Ko e kaveinga ʻo e kātoanga ko eni ʻaho ʻe tolu, ko e fakatahataha fiefia ʻi he laumālie ʻetau faʻē ko Malia. Pea ko e polokalama ko eni ʻoku sponsor atu ia mei he fāmili ʻo Melenaite mo Feleti Channing, ka ko e tufunga ia ʻo e falelotu Malia Tupu ʻi ʻImakulata, fānau mo e fāmili ʻo Taiana pea mo Loka Kanongataʻa ʻo e Pei ʻo Manumataongo, pea pehē foki he fāmili ʻo Luisa mo Mangisi Halafihi ʻi he ʻapi ko Namoli. ʻA ia ko e ngaahi fāmili eni ʻoku nau sponsor ʻa e polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. Hangē ko ia naʻe lave ki ai ʻanenai, kātoanga ko eni ʻoku kamata he ʻaho ni, ʻaho ʻe tolu. ʻA ia ko e fakatahataha mai eni ʻa e kāingalotu tokolahi taha mei tuʻapuleʻanga, mei ʻAmelika, Hauaiʻi, pehē ki ʻAositelēlia, pea mo Nuʻusila. Pea fakatokangaʻi foki heni mo e kau taʻahine tāupoʻou, pea pehē foki ki he Mōseniolo. Pea ko ia ʻoku nau fakatahataha mai ki he kātoanga ni, ʻa ia ko e fakatūʻuta ia ʻo e haʻunga ʻo kinautolu ko eni kāingalotu, ta nau tokoni mai ki hono fakaleleiʻi ko ia ʻo e falelotu ko eni Malia Tupu ʻi ʻImakulata. Pea ko e falelotu ni foki naʻe monuka ia ʻi he tō ko ia ʻa e afā ko ia ko Kita ʻi he 2018. Pea naʻe fai ʻa e fakalelei ki he falelotu ko eni Malia Tupu ʻi ʻImakulata, pea mo e tokoni mai eni fakapaʻanga ʻa e kāingalotu ko ia Katolika mei tuʻapuleʻanga, mei ʻAmelika, Hauaiʻi, pehē ki Nuʻusila pea mo ʻAositelēlia. Pea fakatokangaʻi ko e tokolahi kinautolu ʻoku nau lava mai ki Tonga ni ki he kātoanga ko eni ʻaho tolu kamata ʻi he ʻaho ni. Pea fakatokangaʻi foki tokolahi e kāinga Tonga ko ia Katolika, ʻoku nau lauitaʻu ʻa e nofo ʻi he ngaahi fonua muli, ka ʻoku nau fakahoko mai pē ʻenau ʻofa ko ia ki he falelotu naʻa nau tupu hake ai ko ia ʻi Maʻufanga ni. Pea ko e falelotu foki ko eni, naʻe langa e falelotu ni ko eni Malia Tupu ʻImakulata, pea naʻe hūfia he taʻu 1982. ʻA ia ko e lava eni e taʻu ʻe 42, pea fai eni hono toe fakaleleiʻi e konga e falelotu, kau ki ai ʻa e ngaahi ʻo e matapā sioʻata, pea mo e ngaahi matapā hūʻanga ki he falelotu. Pea ko e ngaahi ngāue kotoa ko ia ʻi he tokoni fakapaʻanga ʻa e kāingalotu ʻo e Siasi mei ʻAmelika, ʻAositelēlia, Hauaiʻi, pea mo Nuʻusila. Pea neongo pē foki he ʻoku lave ʻe au ko e tuʻunga e falelotu, ko e taha e ngaahi falelotu motuʻa ʻi Tonga ni, ʻa e falelotu ko eni ʻo e Siasi Katolika Loma, ʻiloa ko ia ko e Malia Tupu ʻImakulata, ka naʻe hangē ko e fakatalanoa atu naʻe tō ko eni e ngaahi afā, ngaahi ko he kuohili pea naʻe lahi ʻa e naʻe mau monuka ai ʻa e falelotu ni. Pea toe fai ʻa e fakalelei ko eni, pea kuo lava lelei, pea ko e ʻuhinga ia ʻa e kātoanga ʻaho ni, ʻa e fakatūʻuta ko eni haʻunga ki he kāinga Tonga Katolika ko ia mei he ngaahi tuʻapuleʻanga ʻoku nau ʻi Tonga ni, pea ko e ʻuhinga ia ʻa e kātoanga ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea ko e fakatokangaʻi foki ʻi heni pea mo e Tuʻu hoʻomou matāpule fai fatongia ʻaho ni ko Kula pea mo Teleʻa Siatapu. Pea pehē foki ki he sea ko ia Kosilio Palokia Maʻufanga ko Tatafu Moeaki. ʻOku ne ʻi heni pehē foki hono hoa. Pea fakatokangaʻi pē toe tokolahi ange kāingalotu ʻoku nau lava mai ko ia ki he kātoanga ʻo e efiafi ni. Hoko ʻi he malaʻe ʻo Hapanilolo, kae fakaʻatā ke tau fakakaukau pea mo ʻiloʻi ʻoku ʻi heni ʻa e ʻOtua, ʻafio ʻa e ʻOtua, ko e Tamai, Maʻa mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko hotau haofanga ia, ko hotau moʻuiʻanga ia, kae fakaʻatā kiate kitautolu ke fakahoko ʻetau kiʻi ouau māfana, ko e kāingalotu ʻo Maʻufanga. Pea ko ia ʻoku ou kole ke u hūfanga ai pē he ngaahi talamalu ko ia, fakatulou atu. Kae ʻatā kiate au ke u fakahoko atu e kiʻi polokalama nounou, hoʻatā ni, ʻoku ou kole pē ke mou talitali au, ke mou tali pea fakafanongo mai ʻi he fatongia te fai atu, ko e kouna kita he Moseniolo, ko e tahi palokia ia ʻa e palokia. Pea ko e kiʻi ouau te u tuku atu, ko e hono loto ia ke fakahoko ʻetau kiʻi ouau ko eni. Ka hili pē ko eni te u kole ki he tīkoni ke ne fakahoko ʻetau lotu. Kamata ʻetau kiʻi ouau. Pea ka hili ko ia te u kole atu ki he kau fefine Maʻufanga ke fakakahoa muʻa ʻetau kau folau, ʻaki e kahoa, ko e teuteu ki heʻetau kātoanga. Pea ka hili ko ia, te u kole leva kia Siatapu, Pasikai Maika, ke fakahoko e ouau ko ia ʻo e hoʻatā ni. Pea ka hili ko ia ʻetau ouau ko ia, fakaʻosi e kātoa, Siuma Fakaʻuta, ko e maau ia e kātoa, tauhi ke malu, ʻe tauhi leva e koloa ki tuʻa, kae fakaʻataʻatā e pangai, ʻe fai leva e kiʻi tauʻolunga ko e fakameʻite, ʻo e fakahoko ki he kau folau. Ka kimuʻa e fakahoko e kiʻi tauʻolunga ko ia, te u kole atu ki he kau fakafofonga mei ʻAositelēlia, Nuʻusila pea mo ʻAmelika, mou kātaki ʻo kiʻi fakahoko mai moutolu, ke laveʻi he mātuʻa ko eni ʻoku nofo fekākeʻi ʻi Maʻufanga ni, neongo pē ko e kau Maʻufanga kimoutolu, ka ʻoku hangē ʻoku fuoloa hoʻomou nofo muli, pea mou kei talavou ange moutolu ʻia mautolu nofo Tonga ni. ʻAi pē ke mou tau fehokolaki pē, tau kei feʻiloaki. Pea ka ʻosi ko ia, ʻe toe fakahoko leva e tauʻolunga, ko e tauʻolunga ko e fakameʻite kimoutolu, ko e tauʻolunga ia ʻa e sea e Kosilio lahi ko ia ʻa Palokia Maʻufanga ni. Pea ko e ʻosi ko ia, ko e ʻosi ʻetau polokalama, ʻe feinga leva ke tau fetukutuku leva mei heni ki Sosefo. Ko e kiʻi polokalama nounou pē ia ʻoku fakahoko he efiafi ni, ʻoku ʻikai ke lōloa, ka ko ʻetau tauhi pē ko e hono molumalu, mo ʻene maau, mo ʻene fakalata ai ʻetau nofo. Pea ko e taimi ni te u kole ki he tīkoni, ke hoko leva e fakahoko ʻetau lotu, pea hili ko ia, kole kau fefine ke fakakahoa, te u paasi leva maika ki he Siatapu. Mālō. ʻE tau lotu, ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAmusia ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko koe ia ʻe pule aoniu e meʻa kotoa ʻo e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Pea ko koe ia ʻoku tafe mei ai e ngaahi lelei kotoa pē, ʻo malava ke lave ai ʻa kimautolu fānau tupu ʻa e fonua. Ko kimautolu eni ko hoʻo fānau, ka ko e fānau fakatupu houhau pē ki he ʻAfiona. Fakamolemole ange muʻa ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē, ʻikai tuha mo taau ki he ʻAfiona. Efiafi ko eni, palani he tangata pea fai ʻa hono fokotuʻutuʻu, ka naʻe taʻeʻoua hoʻo kau, heʻikai ke mau ikuna fiefia efiafi ko eni. Mau fiefia ke fai ʻa e fakamālō ʻi he kei fakaʻinasi kimautolu ʻaki e mānava moʻui, fakatahatahaʻi fiefia kimautolu, manafa ko ia ʻo ʻaho panilolo, ke fai ʻa e fakahounga ʻo e teke kātoanga, ko e hā pē naʻe fai ʻa e teuaki ki he ʻaho ko eni. Ka naʻe taʻeʻoua ʻo tuʻu he vaka, heʻikai ke mau fiefia. Efiafi ko eni fai ʻa e talitali ʻa kinautolu pea mei muli na, ka ko e siasi, ko e fāmili, fai ʻa e tokonia, e feinga pea mo e fakalelei, ʻuhinga ai ʻemau fakatahataha efiafi ko eni. Hifo mai ho Laumālie Māʻoniʻoni, tataki kimautolu. Hā ha polokalama naʻe fokotuʻutuʻu, tataki ange muʻa ia. ʻAfio mei langi na fai homau fakakakato, pea ʻoku ke tokaʻimaʻananga ngaahi meʻa kotoa pē. Malia ko ʻemau faʻē, momoi fakataha atu kimautolu pea mo ʻemau ngaahi fiemaʻu fakafoʻituitui kotoa pē, ke fai ai pē siʻono hūfekina. Hūfanga kotoa ʻemau kole ni, ʻia Sēsū Kilisitō ka ko homau Fakamoʻui. Huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō ʻaupito tīkoni. Ko e kau fefine, kātaki, mou fakahoa mai ʻetau kau folau. Pea ko au foki ʻoku ou pule ki heʻetau polokalama. Pea ʻoku ʻikai ke u loto ke tuku ʻetau sea ko eni ke tuʻa taʻataʻa. Pātesiale, kātaki. Ko e chaplaincy ko ē ʻoku ke haʻu mo e kau folau, meʻa mai kimuʻa ki heni. Ka ko e fakahoungaʻi ʻa e teuteu ʻoku fai. Kātaki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha chaplaincy haʻu, ko koe tokotaha pē. Pea kātaki pē ʻo meʻa mai ki ai. Mālō. Mālō e talangofua. Sai. Fakafua ʻetau kau fononga, ʻa ʻenau kahoa. Maau ko ia. Pea toki tuku leva e maika kia Siatapu. Mālō. Siatapu, kuo maau e. Mālō kia Maʻufanga ʻa e kau folau mai ko ia kāinga lotu ko ia ʻoku nau lava mai mei ʻAmelika, Hauaiʻi, pehē foki ki Nuʻusila mo ʻAositelēlia, pea ʻoku lolotonga fakahoko e fakakahoa ko ia he kau fefine ʻo e palokia Maʻufanga, pea kinautolu kuo nau lava mai mei tuʻapuleʻanga. ʻI he hili ko ia e lotu ʻo e kamata e ʻaho ni, pea naʻe fakahoko foki ia ʻe Tīkoni Halaiano Vauhea. Kole atu kia moutolu ko ē ʻoku meʻa mai he meʻa ke mou meʻa mai ki he tafaʻaki, kātaki, ʻoua te fai ha nafafehe, kātaki fakamolemole, kae maau ʻetau kiʻi ouau. Tulou atu Kula, sio ko e tamaiki ko ē ke mai ki lele takai holo e maika, mālō. Fakafetaʻi e Tokakava. Tokakava. Fakafetaʻi e Fangapakatoho. Fakafetaʻi e Fangapakatoho. Fakafetaʻi e Tokakie. Fakafetaʻi e Tokakie. Fakafetaʻi e Lalanga. Fakafetaʻi e Lalanga. Fakafetaʻi e Kokaanga. Fakafetaʻi e Kokaanga. Fakafetaʻi e Teu. Fakafetaʻi e Teu. Fakafetaʻi Ngāue. Fakafetaʻi Ngāue. Tulou. Ke fakatulou atu ki Haʻavavanga. ʻO Haʻapunake he malaʻe ʻo e faiva lave. ʻAlā ke u tala mo kāpui ʻa e fā kuo tongia ʻi ʻAhopanilolo he houa ko eni. Meʻa mai ʻa houʻeiki, ʻi ai mai mo e kau folau ʻo e ʻotu muli, ʻi tau kātoanga. ʻE fakatauange ʻe tau kātoanga fiefia ʻi he laumālie ʻo e tāupoʻou moʻoni ko Malia. ʻE fakatapu ʻe ʻafio ʻa e Taha Tolu Tapu ʻi hotau lolotonga. Ko e ʻAlifa mo e ʻOmeka, ko e ʻEsikatolosia, ko e Pilikimi Taimi ki ʻItāniti. Tapu pea mo e Taʻahine Tāupoʻou ko Malia, Tupu ʻImakulata. Ko e ʻaʻake ʻo e fakapapau, ko e matapā ʻo hēvani, ko e fetuʻu ʻaho, moʻuiʻanga mahaki, fiemālieʻanga mamahi, ka ko e mālohiʻanga ʻo kitaua Kalisitiane. ʻE fakatapu ki he fuka ʻoku kei vilingia, ʻe fuʻu toa ko Hangai Tokelau, ka ko e Tuʻi ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu pea mo e Kuini Fehuhu ʻo e ʻOtu Tonga, Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu pea mo e ʻEiki Kātinali, ʻAmenani Sione Patita Paini, Kātinali Mafi, ʻEiki ʻEpikopō ʻo e Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. Tapu pea mo e Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Pilolevu. Tuita. Tapu pea mo e Tama Pilinisi Kalauni. Pilinisi ʻUlukālala. Kae ʻumaʻā foki ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho mo hona fale. Tapu pea mo e ʻEiki Nōpele, Honourable Lord Fakafanua mo houʻeiki. Tapu pea mo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Huʻakavameiliku, kae ʻumaʻā foki ʻa e houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti ʻo ʻEne ʻAfio. Tapu mo e Vika Seniale ʻo e Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē, Moseniolo Lutoviko Fīnau, mo haʻa fakaʻolunga he lotu. ʻOatu e fakatapu makehe, Pātele Siale Kautai, mo e kau Pātele Chaplaincy mei ʻOtu Muli, kae ʻumaʻā foki kimoutolu kāingalotu mei ʻOtu Muli. Ko kimoutolu ia ʻalovaha ʻo ʻetau kātoanga he houa ko eni. ʻE fakatulou mo e kelekele toputapu ʻo ʻene fakatupu, ka ko e kelekele Tuʻufakaholo Haʻatakalaua, ka ko e ʻapi ko ʻAhopanilolo. ʻE fakatulou atu Kuleiotufanga, kātoa ki Simafaʻuta, mo haʻa matāpule. Fakatulou atu kia kimoutolu hono kātoa kāingalotu. Kole ke u fakateiapaʻa atu e vaʻe ʻo Matoka, mo e vaengafa Kauhalalalo mo Kauhalaʻuta. Kae hao atu siʻoku kiʻi fatongia tuʻa ko eni. Kula. ʻAhia ʻe kita ʻa e ʻOtu Felenite, pā mo e moʻunga afi. Fasi ai hotau fale hūfanga. Neongo ʻene monuka, kae mālō pea fakafetaʻi. Kei fesi fohe pē, he ko e fohe ʻoku loloto, tangataʻeiki Kānali Vika Seniale, Sea Kōsilio, mo e pule ngāue lahi ʻo e palokia. Kei tākanga pē siʻemau ngaahi fohe. ʻAlovaka pē. Pea neongo ʻene peau ia, tā mo e ʻau, ka naʻe kīkītaki pē ʻa e kāingalotu he Losalio. Mohu pē ʻa e liu ki tuʻa, kae kei maʻanu pē hotau vaka. Ne siʻi ongosia e kāingalotu, ʻuhinga ʻi he ui mo e tangi fai mei he ʻate ki he ʻOtu Mulina. Pea fakafetaʻi. Fakafetaʻi hoʻomou ala nima mai, pikipiki hama mo vaevae manava mai siʻomou ʻofa. ʻAho ni, mou meʻa mai ki ʻAhopanilolo. Tau mātā tau feiva ʻa e foaki matakakano naʻa mou ʻomi. Fai homau lelei taha ʻi hono paotoloaki hotau fale hūfanga ke fakaʻofoʻofa taha, pea tolonga ʻo tuputupua, ʻikai ngata pē hotau toʻu tangata, ka ki he toʻu tangata ʻo e kahaʻu. Ko ia ʻi Kula, fakamolemole pē, naʻa ku taʻefeʻunga, ka ko ena haʻunga, ʻo mou haʻunga ena, faʻahi kātoa ai siʻemau ʻofa, mo e fakamālō loto houngaʻia moʻoni. Hoʻomou tali ʻa e tangi naʻe fai atu. Pea ʻoku ou kole, tau kātoanga, ke tau kātoanga pē he fiefia ʻo ʻetau faʻē tāupoʻou monūʻia ko Malia. Ko e Kilisimasi ena ʻoku ʻamanaki ke tau lākai. Fakafofonga atu ʻe Moseniolo mo e kāingalotu ʻo e palokia ʻa e talamonūʻia, fakatauange ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, mo ha taʻu foʻou mohu tāpuaki mo monūʻia. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Fakafetaʻi. Takatou maʻa tangata. Tau ʻe tama ki a kele ai se tapu. ʻAho ni pea ʻo e mahamahali pea mo e fiefia lahi. Pea ʻoku ou luvaʻia ki he taʻehāmai. Fai ai ʻa ʻeku fakamālō mo ʻeku fakafetaʻi. ʻOku kei Sātai pē ʻa Sātai. Holo pē ʻa e meʻa ʻa e tangataʻeiki pātele. Ka ko e chaplain ʻe fakafofonga e kau folau mei he ʻOtu Molina. Kole ke hūfanga he talamalu naʻe fai pē ia mei he kamataʻanga. Kae ʻatā muʻa mo Kola ʻi ʻOtufanga ke u fakafofonga atu ha fakamālō loto houngaʻia moʻoni ʻi he efiafi ko eni. Fakafofonga atu e tangataʻeiki pātele, Siale Kautai, kau folau kotoa pē mei ʻAositelēlia. Pātele Soane Vahe, mo e kau folau pē mei he Kiwi Nuʻusila. Pātele Kapiolani Kakala, mo e kau folau pē mei he ʻIkale, kae pehē ki he Taulanga Mataʻitofe. ʻAho ni ko e ʻaho ʻo e foki ki ʻapi. Ko e ʻaho ʻo e fiefia ʻi he talitali kuo mou fai. Pea tāpeangana pē ia he ʻaho fai ʻa e foki ki he ʻapi ʻo e tau faʻē toputapu ko Malia Tupu ʻImakulata. ʻAho ni kuo ongo māfana ki homau loto. Mafao mai hono nima ʻofa ʻo ne ʻoatu ʻa kimautolu fakaʻolunga ʻi hono fatafata. Manamanaiki mai ʻa e leʻo ʻo hono mafu ʻofa. He ko kitautolu ko ʻene fānau tamu, ko ʻene fānau, pea ʻoku tau malumalu ʻi heʻene ʻofa mo ʻene Losalio toputapu. Fai ai e kauvaha ki he fonua muli. Ko e unga moʻui, ko e fakalahi. Ka ko e ʻaho ni, ʻi heʻemau tūʻuta ʻi he palokia ko Malia Tupu ʻImakulata, kuo mau ongoʻi kuo mau lata. Fakafetaʻi, mālō e ʻofa, pea mālō e fola nima. Kelesiā Tapu, tuku pē muʻa ke u fakafofonga atu kau tangataʻeiki pātele, chaplain he ʻOtu Mulina, kae pehē ki he toenga ʻo e kau folau. Mālō muʻa e ʻofa, mālō ʻa e fola nima, ʻa e pikipiki hama kuo mou fai ʻi he ʻaho ko eni. Moʻoni pē ʻa e lea Tonga, ʻaho ni kuo holoi tounga e misi ki he ʻovava homou ʻofa. ʻIkai ke mou lau e ongosia, ʻikai ke mou lau e faingataʻa, ka ʻoku kei lusia pē ki taulanga homou ʻofa. He ko e ʻaho eni ʻoku talaki ai ʻa hota kāinga, talaki ai ʻa ʻeta ʻofa, talaki ai pea mo hota tupuʻanga. Ko ia ai makatuʻunga ai ʻa e fiefia lahi ʻoku fai he ʻaho ni. Mālō muʻa ʻa e ʻofa, pea mo e manatu ki faʻitoka, manatu ki he tupuʻanga, ʻa e kau tangata naʻa nau tāfihi mei he kamataʻanga, aʻu mai eni ki he ʻaho ko eni, tau hanga pili atu pea kātoangaʻi, fakaʻilongaʻi ai ʻa ʻetau fetuʻutaki ʻi he ngaahi vahafonua, neongo ʻetau nofo ʻi he vahanoa, ka ʻoku kei fai pē ʻa e ʻofa mo e manatu ʻa e Tonga. Ko ia ʻoku ʻi ai ha lea feʻunga ke u fakahoungaʻi ʻaki ʻa e ʻofa mo e fola nima kotoa ʻoku mou fai ʻi he efiafi ko eni. Ka ʻoku ou kau fakataha atu mo e kau tangataʻeiki chaplain Tonga ʻi fonua muli, pehē ki he kotoa ʻo e kau folau, ʻa ʻemau talamonū pea mo e ʻofa lahi atu. Ko e lave ʻoku tau lalaka atu eni ʻi he taimi ʻa ʻAtevetu, teuteu ke tau talitali ʻa e ʻaloʻi ʻo e Pilinisi ʻo e Melino, Tamasiʻi Sēsū. Hangē ko e fakalea naʻe fai ʻanenai, ʻoatu ʻa e talamonū mo e fakatauange ke tau maʻu ha Kilisimasi fiefia pea mo ha taʻu foʻou monūʻia. ʻAho ni mau fakafekita mo e ʻofa loto, mau lova atu ko homau maile loumomo. Tā he mafi ʻo he poto, tuku ke mau mate ai ko homau loto. Leva e malanga ka fakatau atu. Ko e ngāue mo e fatongia, tauhi ia ko e ngāue ʻa kātoa. Fakafetaʻi. Tauhi e ngāue ki tuʻa, pea tauhi ki hono ʻalunga. Mālō. Tatu pē kau tangata. Tatu pē kau tangata. Tauhi e ngāue. Ko kātoa siʻi mafaʻuta naʻa ne fai e malanga fakamālō ko ia ki he fatu ʻuta ʻo e haʻunga, pea Hoko atu leva ki he tauhi ko ia e Haʻunga ki tuʻa. Kuo kakato e pangai kuo fai ai situʻa mei ai, mo hono ngaahi ouau fakaʻofoʻofa, molumalu. Pea ko ia ai Pule Ngāue Lahi, tauhi e koloa ki tuʻa hangē ko e fekau, tauhi e malu. Ka ʻi he taimi ni te u kole leva ki he kau fakafofonga mei he ngaahi chaplaincy, kamata pē mei ʻAositelēlia, kole muʻa ke mou kiʻi fakafeʻiloaki mai moutolu. Hili pē ʻAositelēlia, pea hoko ki Nuʻusila, hoko Nuʻusila, hoko ki ai ʻa ʻAmelika. Ka ta ko e maika eni ʻoku ʻi au, meʻa mai pē ʻo fakafeʻiloaki mai hoʻo kau fononga, kau fakapapa ʻi ho hingoa, ke meʻa ki ʻolunga, ko ʻetau taimi eni ʻetau fakafeohi eni, ko eni kuo lava e fakatūʻuta e ngāue, ko ʻetau feʻiloaki eni, mālō. Mālō ʻaupito, Kula, ʻoku ou kole pē faingamālie ko eni ke u toʻo, ko ia ko e MC e ʻaho ko eni, ko ia ko e fakafeʻiloaki ʻa e kau folau mei he konitinēniti, mei ʻAositelēlia. ʻOku mau lava mai ai pea mo ʻemau pātele ʻoku ne tokangaʻi ʻa e kāingalotu Tonga ʻoku nau fakahevaha ʻi he fonua ko ʻAositelēlia, Pātele Siale Kautai. Ko Pātele Siale Kautai ko ia ʻoku ne tauhi kimautolu ʻi he vāhenga ʻAositelēlia. ʻOku ʻi he folau ko eni ʻoku meimei kakato ai ʻa e kōmiti ʻo e TCC, ʻa ia pe ko e kōmiti ʻa e Tongan Chaplaincy ʻi ʻAositelēlia, ʻoku ʻi ai e motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa, ko e Pule Ngāue Lahi ia ʻo e vāhenga. ʻOku ʻi heni pea mo e faihiva lahi ʻo e vāhenga, Fonua Mafi, pea mo e sekelitali lahi ʻo e vāhenga ko ʻEneti Ramsay. ʻA ia pea ʻoku ʻi ai leva pea mo e, ʻi he kōmiti ko eni ʻoku ʻi ai e kōmiti ʻa Maʻufanga heni ʻoku ʻi ai e sea, ko Kapeli Mafi. ʻOku ʻi heni mo ia Kapeli ke kātaki ʻo kiʻi meʻa ki ʻolunga, ko e mālō ʻaupito, ko e kau eni he tangata ko ia ʻoku ne hanga ʻo tataki ʻa e fokotuʻutuʻu, pea mo e ngāue ko eni ʻoku mau lava mai ai he ʻaho ko eni. Neongo pē ʻoku ʻi ai e faingataʻa fakaesino ʻoku ʻiate ia ka ʻoku ne kei lava pē ʻo fakakakato e ngaahi fatongia ko ia. Pea ʻoku ou tui ko e toenga ʻoku ʻi ai pē pea mo e punake naʻa mau lava mai mo ia, ko e tangata ko Siosiua Kiola, mahalo ʻoku ʻikai ke pulia ia ki ha taha. Pea mo hono hoa, pea mo ʻoku ʻi heni pea mo e kau folau kotoa pē ko eni ʻoku nau siʻi meʻa mai ko eni. Pea mo e, ʻoku ʻi heni pea mo e ʻākiteki, ʻoku ou tui ko e tangata ʻākiteki eni ʻoku ou tui kuo ʻosi ʻilo kotoa pē ʻi he palokia ko eni ko Chris, can you please stand up? Chris is here. Ko e tangata eni ʻoku feinga, hangē ko e meʻa naʻe meʻa ki ai e Kātinali, ʻoku ne feinga pē lelei taha ke ne tā e mape ʻo e falelotu ko eni. Pea ko e kātoa eni e toenga e kau folau, mou kātaki ʻo kiʻi tuʻu hake ki ʻolunga, ke sio mai ki ai ʻa e, neongo pē mahalo ʻoku ʻikai ke nau kakato kotoa heni, ka ko e kau folau eni mei ʻAositelēlia. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, fakamālō atu ʻaupito hoʻomou lava mai. Mālō ʻaupito MC, ko e lava pē ia ki fo. Mālō ʻaupito Pulengāue, ka ko e lau e kau pē. Welcome home, Australia. Hoko atu ki Nuʻusila, kātaki. Hoko ki ʻAmelika, kātaki. Hoko ki ʻAmelika, ha taha mei ʻAmelika ʻo fakahoko atu moutolu. ʻOsi pea te hoko leva ki Nuʻusila. ʻE, Pentani, te fakahoko pē koe. Hapa taha, ko ena ko Felila eni ko e, ko ia. Mālō, kole ke u hūfanga he fakatapu ne ʻosi hono aofaki atu mei muʻa ni, kae fakahoko atu ʻemau kiʻi kau folau ne mau lava mai mei ʻAmelika. Ko hoku hingoa ko Felila Finau, pea ko e lele mai ko ē ʻa e kau folau mei ʻAmelika, meimei ko ʻemau misitelio pea mautolu feʻofoʻofani. Pea ʻoku mau lele mai. ʻOku kovi ke tau talanoa loi. Pea ʻOku ʻikai ʻi ai ha kōmiti ia ʻe haʻu. Ko Kula tokotaha pē kōmiti. Pea ko Kula ko e sekelitali ia ʻa e chaplaincy ʻa ʻAmelika. Pea ʻoku mau lele mai mei ʻAmelika pea mo Kolo, pea mo hono hoa, ko Mua ki Malaʻe, Faʻasolo Huhane, mou kātaki ʻo meʻa hake ʻo lunga. Pea mo Mateo, Motulalo, ko Soana, pea mo Peni, ko ʻAlakoka Wilson, Tuʻilokomana pea mo Rodney Halapio, pea mo Mele Taufaʻao Falekaono, pea mo Litia Pifeleti. Ko Litia ia mei Texas, mei Salt Lake City, fakamolemole, ka ʻoku mau lele kātoa mai mautolu mei he Bay Area, mei San Francisco. Ko e ʻikai ke lava mai mahalo ʻemau chaplaincy, ka ko e kiʻi kāingalotu pē ia ʻoku mau lele mai ʻo fakafofonga ʻa ʻAmelika, tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito Felila. Kimuʻa hoko mai Nuʻusila, ʻoku ʻi taʻomia ʻa e taulanga mataʻitofe, ko Hawaiʻi. ʻOku ʻi ai ha fakafofonga mei Hawaiʻi heni, kātaki ʻo meʻa mai, taimi eni. Hawaiʻi. ʻI ai taha? ʻE, ko Maui. ʻE. Tapaita, ʻoua mai Mateo. Ko ia. Ko e konga ua, ko e fonua lahi pē mo e Hawaiʻi pē. Ko ia. Teuteu mai Nuʻusila kātaki. Mālō. Kole pē ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi nau fai, kae ʻatā muʻa mo e kiʻi motuʻa tuʻa ni ke fakahoko atu ʻa e kau folau pea mei he taulanga mataʻitofe. ʻOku kau mēmipa ʻoku ʻi heni, ko e fineʻeiki pē ko Tapaita Motulalo, pea mo hoku taʻokete ko Kotoni Motulalo. Pea ko e motuʻa ʻoku fakahohaʻa atu ko eni, ko Seproni Mateo Motulalo. Pea ʻoku ou nofo pē ʻi he Bay Area, ka ko e toenga e fāmili ʻoku nau nofo ʻi Hawaiʻi. ʻOatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu, pea mo e talamonū atu e toenga ʻetau kātoanga ʻo e efiafi ni. Ko ia pē, mālō. Mālō Mateo. Ko Nuʻusila leva eni taimi ni. Kātaki ʻo, tā ko e kātoa eni ne fakahoko atu. Mālō ʻaupito. Kole pē muʻa ke u hūfanga he ngaahi fakatapu, kae ʻatā mo e motuʻa ni ke fakakakato atu. Ko e tuʻu atu ko eni ko e talangofua ia. He ko e passport Tonga pē au. Ka ko e ʻuhinga naʻa toʻo ʻeku visa Nuʻusila pea kuo pau ke u tuʻu ki ʻolunga. Kole fakamolemole ke hūfanga atu ai ko e kimautolu mei Nuʻusila ko ʻemau kōmiti, ʻoku taki ʻaki kimautolu ko Savou Halafihi, pea pehē foki e Pātele Soane Vahe, ʻoku toki meʻa mai he vaka ʻa e efiafi. Ka naʻa mau lele mai pē pea mo ʻemau tauhi paʻanga, mahalo ʻoku lolotonga ʻi heni, mou ʻilo pē ka ʻUvea ʻoku nau taimi faikehekehe hake taimi ʻa Tonga ni he houa ʻe 5. Mahalo ʻoku kei ʻi he kau Sakalia ka toki haʻu. Ko Solomone Sakalia, pea mo hoku hoa pē ko Tisiola, mo ʻemau kiʻi fāmili naʻa mau fakafofongaʻi mai Nuʻusila, mou ʻilo pē taimi ni ʻoku lolotonga fepekina ʻaupito Nuʻusila. Ka ʻoku ou sio atu kiate kimoutolu kotoa naʻa mou faʻa fou ange ʻi Nuʻusila. Ka ʻi ai pē ha taimi ʻoku tā e fasa Nuʻusila ke tau tuʻu kātoa. Ka ʻikai, mou ʻalu ʻi Fisi ʻo ʻalu ai naʻa mou toe ʻasi ki Nuʻusila. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, mālō. Mālō ʻaupito kātoa. Mālō. Kula ko e haʻu mai ʻetau polokalama ki he taimi ko eni, ko e kiʻi foʻi tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga pē ia ʻa Moseniolo pea mo e Sea ko Silio, Tatafu Moeaki. Pea ko e tauʻolunga ko eni ko e fakahoungaʻi pē ia pea mo e fakameʻite siʻi kau meʻa mai mei muli na. ʻA ia ko ʻene ʻosi pē ko eni, ʻe kole ki he tā fasi ke tā mai e fasi ko ia. Pea ka hili ko ia, ko e fasi hono hoko, ko e fasi kātoa ʻe tautolu, fasi lahi ia, taʻi loto malaʻe, ko e tātuku ʻetau kiʻi polokalama, ka hili ko ia, te tau meʻa māmālie atu pē ki Sosefo, ko ʻetau polokalama konga hono ua ʻe hoko atu ai. Ko ia ʻi he taimi ni tau kiʻi foʻi tauʻolunga fakameʻite eni ʻo ʻetau kātoanga, Fakafofonga ia mei he palokia, ko e tauʻolunga ia ʻa e sea e kōsilio Tatafumoeaki, pea hili ko ia, ko ʻetau fasi lahi leva ia. Mālō ʻaupito Tāfasi, hoko atu, mālō. Ko e fakameʻite, fakahoko ʻe he ʻofefine ʻo e sea ʻo e kōsilio, ko Kalolaine Moeaki Junior. ʻA ia ʻoku ne fakahoko ʻa e fakameʻite ko ia ʻo e ʻaho. Polokalama ia ko ē ʻo e efiafi ni. ʻA ia ko e ʻofefine ʻo e sea ʻo e kōsilio, ko Kalolaine Moeaki Junior. Ko e fakapale, ʻio. ʻIo, ʻio. Mālie, mālie, mālie. Mālō, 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 tuku pē ena kātaki, mou meʻa pē ena, kātaki. Ko ʻetau foʻi fasi fakaʻosi eni. Kole ki he tangata tā fasi, foʻi fasi fakaʻosi ko eni, ko ʻetau tolu kātoa ia. ʻOua te fai ha meʻa he sea, tau meʻa kātoa mai ko eni ʻosi pē tau ʻalu pē ki heni. Ko e kole fakamuimui pē, kau taki ko ia mei he ngaahi chairmanship, tala ki he pule ngāue, ʻa e feituʻu fiemaʻu ke ʻave ki ai hoʻomou koloa, mo hoʻomou kiʻi ngāue tota ko eni, ui ke maau pē. Naʻa fakaʻosi ko e kātoa mo tutuku, naʻa puli ha meʻa kae fai ha lāunga. Ko ia ko e kole pē ki he taki ko e chairmanship, kole ki he pule ngāue, ki he ko Tuifua, ki he feituʻu ke ʻave ki ai hoʻomou kiʻi koloa, ka tau hoko atu ki ai. Ko ia, mou hoki mo e kāinga, ko e ngataʻanga eni ʻetau kiʻi polokalama efiafi ni, ko ʻetau fasi fakaʻosi eni, tau meʻa kātoa ki ʻolunga, pea ko ʻetau fasi eni, hili pē ko eni, pea tau meʻa atu pē ʻi Sosefo. Mālō, ʻofa atu kimoutolu kātoa. ʻIo, ʻio. Ko ʻetau fasi eni, ʻio. Mālō, mālō. ʻIo, ʻio, ʻio. Mālō, mālō, mālō. Fakafetaʻi, kuo lava e fatongia, tau lava māfana, mou meʻa mai pē ʻo kiʻi mālōlō ʻosi pea mou ka māmālie pē ʻo mou feinga ʻa Sosefo, fakakakato ʻetau konga hono ua ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki e faingamālie. Ko ʻene lava ia e konga ʻuluaki ko ia e polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. Pea ʻoatu foki e polokalama ni ʻe sponsor ia e fāmili ʻo Melenaite mo Feleti Channing, ka ko e tufunga ia e Falelotu Malia Tupu ʻImakulata. Pehē ki he fānau mo e fāmili ʻo Taiana mo Loka Kanongataʻa, ʻo e Pei ʻo Manumataongo, pea pehē foki e fāmili ʻo Luisa mo Mangisi Halafihi ʻo e ʻapi ko Namoli. Pea ko ʻene lava ia e kātoanga ko ia konga ʻuluaki ʻo e fakatūʻuta ko ia e haʻunga ki he kāinga ko ia Katolika ko ia mei tuʻapuleʻanga, nau lava mai ko ia ki he kātoanga ʻaho tolu kamata he ʻaho ni, pea ʻe hoko atu leva e konga hono ua mei he holo ko ia Sangato Sosefo. Kae mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, kae te tau toki hoko atu ai e konga hono ua ki he efiafi ni. Pea mei he kau faifatongia ko ia ʻo e efiafi ni, ko Pita Miloneti, pehē kia Moala ʻElone, pea pehē foki kia Malu ʻElone, pea mo au Fahohaʻa, Pasemata V. Taunisila. Mālō ʻaupito, tau toki hoko atu. ʻĀmeni. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō ʻaupito, fakamālō ki he tauhi lahi palokia, tau kiʻi fakaefiafi efiafi ni. Kole pē ke u hūfanga atu pē he ngaahi tala fakatapu kakato e fonua mo e lotu naʻe kamata ʻaki ʻetau polokalama ʻanenai, hangē ko hoʻomou meaʻi, naʻa tau kamata mei ʻAhopanilolo, konga hono ua eni ʻetau polokalama he efiafi ni. Mou laveʻi pē naʻe ʻikai ke meʻa mai e Katinali ʻanenai, ka ko eni ʻoku ʻi heni, ko e kole ke tau kiʻi pasipasi e Katinali, ko eni ʻoku ne meʻa mai he efiafi ni, ʻe fakakakato e fatongia. ʻOatu pē ʻa e talamonū kiate kimoutolu, ʻi he fatongia ʻoku toe he efiafi ni, ko e fakakakato pē ki he fatongia mo e talitali ki he kau folau, naʻa nau lava mai mei muli, mo e tokoni mo e ʻofa lahi naʻa mou fai, ʻe fakakakato e falelotu fakaʻepisikopō, Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. Tau hoko atu leva ki heʻetau lea talitali, fakahoko atu ia ʻe Pātele Lutoviko Fīnau, ko e Vika Seniale. Mālō ʻaupito. Ko e kole pē muʻa ke u fakamalumalu ʻi he talamuʻaki e kātoanga naʻa tau kamataʻi ʻi he pangai ʻo ʻAhopanilolo ʻanenai. ʻE Teleʻa ʻo Siatapu, ʻoku ou kole ke u fakahehema pē ʻi he ʻaho pea mo hono anga. Kae tuku moʻoku ke u tuʻu fakataha pea mo e ʻEiki Katinali, pea mo e kāingalotu ʻo e Palokia Malia Tupu ʻImakulata, ke u fakakakato ʻa hoku fatongia, ʻa ia ko e fai hano talitali ʻo kimoutolu kotokotoa pē ʻoku tau ua lolo ʻi he pangai ʻo ʻAhopanilolo ʻi he efiafi fakafiefia, ko e efiafi fakakoloa, ka ko koe pea mo au ʻa ia ʻoku ta taʻimālie ai ʻi he ʻaho ni. Kei tatangi pē, kei tatangi pē ʻa e foʻi afo mālie. Ka ko kinautolu naʻa nau ʻalofi e vaka, pea mei ʻAnoiha, ʻA kinautolu naʻa nau fai e ʻuluafi ʻo e faingataʻa, e ʻuha pea mo e laʻā. Ka naʻe tōnunga pē kiate kinautolu ʻi he laumālie ʻo e mamahi, ʻi he laumālie ʻo e ʻofa ki he ʻapi ko eni, ka ko e ʻapi tupuʻa ʻo e lotu, ʻa ia ʻoku fai ai hono lalanga, pea ohi ai ʻa e ʻapi ko eni, ʻa koe pea mo au, pea ta taʻimālie ai, ʻo fofonga mālie e ʻaho. Pea ko e kaveinga naʻe fai hono fokotuʻu ki he kiʻi ʻaho ʻe tolu ko eni, ʻEiki Kātinali, kaeʻumaʻā e kau taʻahine tāupoʻou, kāingalotu. Kiʻi kaveinga naʻe fai hono fakanofonofo, pea mo hono fokotuʻutuʻu ʻa ʻene ʻoatu. Ka ko ʻetau fakatahataha ʻi ʻapi, ʻi he laumālie ʻo e faʻē, ka ko Malia ʻImakulata. ʻIkai ko e ʻaho ni ia. ʻOku tau ʻi heni, fakataha pea mo kinautolu ʻa ē naʻa ku lave ki ai, ʻa eni ʻoku nau ʻi heni fakataha pea mo kitautolu. Fakatauange ʻoku tau maʻu ai ʻa e laumālie ʻo e kātoanga, ʻo e fiefia, ʻo e foki ki ʻapi, ki ʻapi ki he faʻē. Tuku pē muʻa ke u talanoa, ʻEiki Kātinali, kaeʻumaʻā ʻa kimoutolu hono kotoa pē. Talanoa e Kosipeli ʻa Luke, ka ko e hiva mālie ko ē ʻa e fefine, ka ko e faʻē, ka ko Malia. Pea ko e talitali pē ia te u pehē ko e fungani taha, he ko e ʻapi ʻa fafine, ko e ʻapi ʻo e faʻē. Pea ko ʻene hiva mālie, kole pē muʻa ke u fakaleaʻi atu ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou mātuʻaki fakamālō ki he ʻEiki, pea ʻoku ou fiefia lahi ʻa ʻeku moʻui he ʻOtua, he ko hoku fakamoʻui ia. Kuo tokaʻi, kuo tokaʻi ʻe he ʻEiki ʻa ʻene kaunanga. Ka ko e kaunanga māʻulalo ka ko au. Pea ʻe kamata he ʻaho ni ʻa e lau ʻe he kakai kotoa pē, ko e fefine au naʻe tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua. Kau folau mei ʻAmelika, Nuʻusila, pea mo ʻAositelēlia, Hauaiʻi, pea mo e kāingalotu ʻo e palokia. Ko e polepoleʻanga eni. Ko e polepoleʻanga eni ʻo e ʻapi. Pea ko e leʻo mālie ia naʻa ku talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni pea mo e lolotonga ni. Ka ko e foʻi afo mālie ʻa e hiva ʻa e fefine, ka ko Malia. Pea ko e hiva pē ia ʻoku fai ʻaki e talitali ʻo e ʻaho ni. Fiefia ai ke u talitali ʻa kimoutolu fakafofonga atu ʻa e ʻEiki Kātinali kiate kimoutolu kotokotoa pē, ʻoku tau tefua ʻa Vakalautala ʻi he ʻaho ni. Ka ko hoʻomou foki mai ki ʻapi ʻi he laumālie ʻo e faʻē, ʻe tau ʻinasi ʻi he lelei kotoa pē ʻoku tau maʻu. ʻI he laumālie ko ia, ʻoku ou fiefia ai ke u talitali kotoa kotoa pē ʻa kimoutolu ʻi he ʻapi ko eni. Talitali kimoutolu pea mo e loto fiefia, pea mo e loto hangamālie, fakafofonga atu ʻa e kāingalotu pea mo e palokia hono kotoa pē kiate kimoutolu. ʻOku ou ʻofa lahi atu, leveleva kau tatau atu. Mālō Moseniolo he lea talitali kuo fakahoko he efiafi ni. ʻA e lau pē ke holo pē hoʻomou ʻilo, mahalo kuo aʻu mai pē hoʻomou mamata ki muʻa ni. ʻE likoni te tau hoko atu ki ai ʻe Tuanga Sākopo Lolohea. ʻEne kiʻi hokohoko atu pē ʻetau kiʻi toenga ko eni ʻetau kiʻi polokalama he efiafi ni. ʻO toki fakaʻosi atu. Mālō. Kole pē ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo fakahoko atu ʻanenai, fakakakato atu ʻe Moseniolo. Pea ʻoku ou fie opo atu ʻeku fakatapu ki he fakafofonga Fale Alea ʻo Tongatapu 4, mo e hoa ʻoku na ʻi heni, Mātini Tapueluelu, naʻa tali lelei ʻa e fakaafe ke na kau mai ki he maʻalali ʻaho ni, neongo pē kuo mavahe atu ʻa Houmo Kelika ʻo ia ʻo palokia foʻou. Ko e kiʻi meʻa ko eni ʻoku hā atu mei muʻa ko ē, ʻe lelelele pē ia he pō ni kae lava ke ʻosi ʻetau kiʻi reception ko eni, ko e kiʻi fakamatala nounou pē ki he ngāue mo e kiʻi hisitōlia, mo e ngaahi ngāue kuo lava mo e ngāue ʻoku teʻeki ke fakaʻosi. ʻOku ʻi ai pē haʻo kiʻi taimi ke ke laulau mai pē kiʻi meʻa, neongo pē ʻoku kei maama ʻaho. Ka ʻoku fakahoko atu pē ke ʻuhinga ke ha faingamālie ke mou meʻa mai ki ai. Ka tuku pē muʻa ke u kiʻi lave nounou pē ki he hisitōlia hotau palokia ni. ʻOku ou ʻilo ʻoku lahi hoʻomou meʻa ʻi muli, pea ʻoku taitai taha ke mou toe fanongo ha talanoa fekauʻaki mo hotau ʻapi ko ʻAhopanilolo. Pea ko ia ʻoku kole pē ke u kiʻi lave nounou pē muʻa ki ai ke tau vahevahe. Ko e lolotonga ko ē e tau ko eni ʻi Pea, naʻe feʻiloaki ai ʻa Fakafanua mo e kau pātele ko eni, Pātele Sevelo, Pātele Kalino. Pea naʻe makatuʻunga mei ai ʻenau kole ke fokotuʻu ha palokia ʻi Maʻufanga ni. Pea fakafetaʻi ki he loto lelei ʻa Fakafanua, fakafou mai ʻia Litanie pea mo Haʻamonga, ke foaki ai ʻa e ʻapi ko eni ko ʻAhopanilolo ʻi he 1954, ke tuʻu ai e palokia Maʻufanga. Pea ko e ʻuluaki tauhi palokia ʻi he palokia ko eni, hono fakaava 1855, ko Pātele Kalino. Ko e ʻuluaki falelotu naʻe langa ʻi Maʻufanga ni, ko e langa ia ʻe Pātele Kalino ʻi he sīpinga Fale Tonga. ʻE mou toki meʻa mai pē, ʻoku hā atu pē ʻa e fanga kiʻi fakatātā mei he ngaahi ʻū falelotu ko ia. Ka naʻe fakavaʻe e falelotu hono ua, naʻe tāpuakiʻi ai ʻe Pō ʻEnosi ʻi he 1876. Pea tāpuakiʻi ʻe Pātele Sevelo, he ʻosi ʻa e falelotu hono ua he 1878, pea toki holoki ia he afā lahi he 1879. Ko e falelotu hono tolu, naʻe langa mei he 1881 ki he 1886. Ko e fuofua falelotu maka ia kuo langa ʻi Tonga ni. Naʻe tā e maka he kāinga Maʻufanga mei Pangaimotu, ʻOnevao, Motutapu, pea mo ʻOnevai. Ka naʻe ʻi ai pē foki mo e siʻi kāinga ʻUvea mo Futuna naʻa nau ʻi Tonga ni ʻo tokoni mai ki he kāinga Maʻufanga ʻi hono langa, hono tā e maka. Ko e falelotu maka ko eni naʻe langa ai ʻe Pātele Lamase, pe ko Lamase. Pea toki hoko ko ʻEpikopō ʻOlie, ʻo fakatapui ai ʻa e falelotu ko ia ʻi he 1886. Ko e falelotu hono fā eni kuo langa ʻi he palokia talu mei he 1855. ʻA eni ko eni ʻoku tau mātā ʻi he ʻaho ni, pea kuo fai ki ai e ngāue lahi mo Seniolo, pea mo kimoutolu kāinga Maʻufanga ʻi muli, mo e kāinga Maʻufanga ko ia ʻi Tonga ni. Pea ʻoku telio ʻi falelotu Pātele Kalino, ʻEpikopō ʻOlie, pea mo ʻEpikopō ʻOlepio, ʻEpikopō ʻOlie ʻo Tipasa. Pea naʻe fokotuʻu foki e ʻuluaki ʻapiako kolisi, Staniselao, ʻi ʻAhopanilolo ʻe Pātele Lamase ʻi he 1865, kimuʻa pea toki hiki atu ki ʻApifoʻou. Ko e taʻu eni ʻe 169 ʻa e palokia Maʻufanga. Pea hangē ko ʻene lave ki ai kimuʻa, ʻi he taʻu ʻe nima ko eni kuo ʻosi, kuo mavahe atu ʻa Homo Kilikao naʻe kau ʻi he palokia Maʻufanga ʻo palokia foʻou, kae toe pē ʻa Maʻufanga, pea mo e Komunio Halaleva, pea mo e Kōmunio Pei ʻo Manumataongo, pea ʻoku ʻiloa fuoloa ko ʻAnanā. Kiʻi puipuituʻa pē ki he ngāue ko eni kuo fakahoko. Fakatatau ki he ngaahi falelotu fakaʻepisikopō ʻi he Pasifiki, kau ai ʻa Nuʻusila pea mo ʻAositelēlia. Ko e falelotu fakaʻepisikopō ko eni ko e falelotu lahi. Pea ko hono tauhi ʻo e falelotu lahi, mou laveʻi pē mei he ngaahi falelotu lahi ʻiloa ʻi māmani, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku faingofua. Ko hono langa ʻoku fai atu he taʻu ʻe 100 tupu. Ko e talu hono tāpuakiʻi hotau falelotu ʻi he 1992, mo ʻetau feinga ke tau tauhi e falelotu Malia ʻImakulata ki he lelei taha. Ko e ngāue ko eni, kamakamata mai pē talu mei he 2009, ʻe kei ngāue ʻa Pātele Mateo Kivalu ʻi Maʻufanga ni. Ka ʻi he ʻosi e afā ko Kita ʻi he 2018, ʻe feinga ai ʻa Pātele Niukāsolo Niukapu, Pātele Sepa Makaohi, mo Pātele Paulo ʻAmato, ke kamakamata hono hokohoko atu e ngāue ʻi he monomono e falelotu. Pea ʻi he hiki mai ʻa Moseniolo Tuviko Fīnau, naʻa ne fokotuʻu ʻa e kōmiti ngāue ki he falelotu, ke fakamāʻopoʻopo mo fakahoko ai e ngaahi ngāue lalahi ʻoku tau mātā ʻi he ʻaho ni. Naʻe tānaki meʻatokoni ʻa e palōkia ʻo ʻave koniteina ki Nuʻusila mo ʻAositelēlia he feinga paʻanga ki he ngāue ʻoku fai. Pea naʻe kole ke hiki e kātanga ʻofa ʻa e palōkia ke tokoni ai pē ki he ngāue talu mei he 2018. Pea naʻe kole mo ʻaʻahi atu ʻa Moseniolo ki he chaplaincy ʻi Nuʻusila, pea kia Savou mo e kāinga Maʻufanga ʻo lava lelei ʻenau tokoni fakapaʻanga mai. Naʻe kole mo ʻaʻahi atu e ʻEiki Kātinali mo Moseniolo ki he chaplaincy mo e kāinga Maʻufanga ʻi ʻAositelēlia, kia Kāpeli Mafi mo e kāinga Maʻufanga kotoa pē ke nau tokoni mai. Pea ʻaʻahi atu ʻa Moseniolo ki ʻAmelika pea mo Hauaiʻi, talanoa mo e chaplaincy pea mo Joe Penitani mo e kāinga Maʻufanga ke lava ke nau tokoni mai ki he ngāue lahi ʻoku teu fuasia. Pea naʻe ʻi ai pē foki ʻo siʻi kāinga mo e fāmili naʻa nau meʻaʻofa fakafoʻituitui mai pē ki he ngaahi matapā ʻo e falelotu mo e ngāue kehe, hangē ko e ongo koluse ʻo e taua mo e ngaahi fakatātā ʻoku hā ʻi hotau ʻapisiasi. Tuku pē muʻa ke u fakaʻilongaʻi ʻa siʻi kakai ko eni ʻoku nau tokoni lahi mai. Ke mou laveʻi, he taimi naʻe fai ai e ngāue ki he falelotu, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha mape ia. Kātoa e mape naʻe langa ki hotau falelotu ʻo Malia, ʻikai ke toe maʻu ha lēkooti he ʻākai. Pea ʻoku ou ʻilo pē naʻe fai e feinga ki Fisi ki he kautaha ʻa e motuʻa naʻe toʻu ako mo Pātele Sio Fīnau, ka naʻe ʻikai pē ke toe maʻu ha lēkooti. Pea ko ia ai ʻoku ou fie fakaʻilongaʻi he efiafi ni. ʻI heni ʻa Christopher Rorick, mei he kautaha Nimbus Architecture mei Senē. Naʻe siʻi lele mai mo fonua kole ki he Kātinali ke na tokoni ki he ngāue ʻo lava ai ʻo tā ʻa e mape pe ko e floor plan fakakātoa ʻo e falelotu. Pea hangē ko hoʻomou meʻa, ʻi hoʻomou meʻa atu ki falelotu, ka naʻe kau mai foki mo e ongo tangata ko Dylan pea mo Chris mei he kautaha ko e Red Phoenix Glass mei Melipoane pea mo Siamane. Naʻa na hanga ʻo fokotuʻu mo tisaini e fakatātā ko eni ʻo Malia Foʻou ʻoku hā atu mei mui ʻi he ʻaletale. Fakamālō kia Navi ʻUatafe mo hono hoa mei ʻAmelika. Pea pehē foki ki he ʻEiki Minisitā ʻa Sevenitini Toumoua he tokoni mai ki he kōmiti, hono fakatuʻotuʻa mo hono fua e ngaahi feituʻu kehekehe ki he ngāue ʻoku fai. Tokoni foki mo Solomone Sakalia, pea pehē kia Peta Tausinga mo e kāinga Maʻufanga mei Nuʻusila. Naʻe ʻikai ke ngata pē ʻi he tokoni ko eni ka naʻa nau toe ʻomai mo e tohi ʻe ua. Ko e tohi ki he anga hono tauhi e falelotu, pea mo hono fakatolonga ʻo e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi he falelotu. Pea ʻoku maʻu ia Moseniolo heni, mo kimautolu ko eni ʻoku mau tokangaʻi ngāue ki he palōkia. Ko e ʻuhinga ke mau muimui pau ki ai, ki he ngāue mo hono tauhi. ʻA e ʻū meʻa ko eni, ʻoku aʻu pē mahalo ki he lau miliona hono ngaohi ko eni ʻoku tau fakafiefia ai. Pea ko e fakamālō lahi ai ki he fakalelei mo e ngāue kuo nau tokoni mai ai, Pehē ki he Pule Ngāue Lahi kia Tuʻifua Sākisi, Tīkoni Halaiano, mo ʻIoane mo ʻenau timi, ʻenau siʻi tokoni mai ia Mōseniolo, ngāue pō mo e ʻaho he māhina, he taʻu ʻe taha ko eni, hono feingaʻi ke fakakakato e ngāue. Pehē foki kia ʻIsitolo Lui, Vahaʻi Fīnau, Soane Motulalo, Leopino Taliaʻuli, ʻenau fakaongosia he taimi lahi, ʻo lava ai e ngāue, ʻoku hā ʻi he lisi ko e ngāue hono fakaleleiʻi ʻo e palokia. Pea pehē foki ki he fānau ʻa Siosi Kolo, ʻo nautolu naʻa nau fokotuʻu e matapā 16 mo e 17, ngaahi matapā papa lalahi ko ia ʻoku mou meʻa ki ai ʻi falelotu. ʻIkai ke ngalo ki he taki lelei hotau vaka, ʻa e kōsilio ʻa e palokia, kia Tatafu Moeaki, pehē kia ʻEtuate Sakalia kuo siʻi mamaʻo atu, Keneti Penitani, Lose Taukapo, Palu Kaihea, Pela Kupu Tuʻivai, pea mo Pesi Sakalia, mo e toenga kāinga kotoa pē ʻo Maʻufanga ni, ʻi hoʻomou tokoni ki he ngāue. Kae ʻumaʻā foki ʻa Kalolo Tupola mo e Komunio Halaleva, he ngāue lahi kuo tau, heʻenau ngāue ki he Sangato Nikola. Ko e kāingalotu ko eni ʻo Halaleva, ko e taʻu eni ʻe 54 hano fokotuʻu ʻa e Komunio Halaleva. Pea naʻe fokotuʻu ia he 1970, pea tanupou honau falelotu he 1987, pea tāpuakiʻi ʻe Pātele Sio Fīnau ʻi he 1992. Taʻu tatau pē naʻe tāpuakiʻi ai ʻa hotau falelotu lahi ko ē. Tuku pē muʻa ke u lava fakaʻosi atu ki he ngāue ko ē kuo lava. Neongo pē ʻoku hā atu mei muʻa ni. Ko e paʻanga kotoa pē naʻa mou tokoni mai ai ki he falelotu, naʻe fakamole kātoa pē ia ʻi he ngāue ki he falelotu. ʻIkai ke toe fakamole ki ha ngāue kehe he palokia. Ko e matapā sioʻata lalahi ʻe 10 mo e matapā iiki ʻe 60 tupu. Ko e stained glass ʻo Malia Tupu ʻImākulata, naʻe ngaohi ia mei Melipoane pea mo Siamane, pea mo e toetuʻu ʻa Sēsū naʻe ngaohi ia mei ʻAmelika. Matapā papa lalahi ʻe 16, ʻe hūʻanga ki falelotu, pea pehē ki he sea, ko e meʻa tūʻulutui ʻe 300 tupu. Matapā fakaʻepisikopō, ʻamanaki ke tau mai, mo fakaʻamu naʻa lava ke fokotuʻu kimuʻa hoʻomou meʻa atu ki muli. Ko e meʻa faiʻanga papi, fakalelei ki he faliki ʻo e potu tapu, fakalelei ki he sitepu ʻo e taua, fetongi e maka e holisi kuo maumau ʻi tuʻa he taua, fetongi mo e koluse ʻe ua ʻi ʻolunga he taua. Fakatafeʻanga vai mo e tangikē vai. Pehē ki he ongo reredosi ʻe ua ʻi he ongo uma ʻo e falelotu, hoʻomou meʻa atu ko ia ki falelotu. Fakatafeʻanga vai, pea mo e tangikē vai. Taila foʻou e sākilisitia, meʻa fakaleʻolahi ʻo e falelotu, ʻā mo e meʻa tūʻulutui ki he tali ʻeiki, upgrade ʻo e meʻa fakaleʻolahi, pea vali, pea hano fufulu ʻo e matapā sioʻata ʻo e falelotu. Ko e ngāue ko eni ki he palokia, kau ai ʻa Halaleva, naʻe fakapaʻanga pē ia ʻi he tokoni fakafoʻituitui mai pē ia mei tuʻa, pea pehē ki he feinga paʻanga ʻa e komunio ko ia. Hangē ko e ngaahi fakatātā lotu ʻoku tuʻu ʻi tuʻa ʻi hotau falelotu ʻi ʻapisiasi ni. Falekoloa foʻou ʻo Visesio Paulo. Fakaleleiʻi e holo Sangata Sosefo mo Novali, fakamaama foʻou e holo, fakafoʻou e luva, pea mo e fakatali foʻou kuo fokotuʻu ki ai. Mo e tangikē vai ki he holo Sangata Sosefo, fakalelei ki he ʻapiako Malia Tupu ʻImākulata. Hono ʻato foʻou e faleako, faleako foʻou ʻe taha, pea mo e laipeli foʻou ʻe taha. Ko e maama ʻoku tuʻu ʻi tuʻa ʻi he falelotu, pea mo e manafa ko ia e fale ʻo Pātele, pea mo e fakalelei ki he falelotu Halaleva, mo e fakatātā ʻo Sangato Nikola. Ko e ngaahi ngāue kuo lava ki he falelotu, pea pehē ki hotau palokia. Hangē ko e meʻa ʻe Kātinali, ʻoku kei toe pē e ngāue ke tau luelue lelei atu pē ʻe hili e ngāue lahi ko eni kuo lava. Ka ko e ngāue ʻoku kei toe ke u kiʻi lave pē muʻa ki ai. Ko e ngāue mahuʻinga ia ki hotau falelotu. ʻA ia ko e ngāue ki he taua mo e tuʻunga fafangu. Fafangu foʻou ʻe taha ke fetongi ʻaki e fafangu kuo maumau ʻi he taua. ʻI he ʻato e falelotu, stained glass iiki ʻo e potu tapu, uasi pea mo e mataʻi uasi ko ia ʻo e taua, fale nofoʻanga pātele, ko e ano mo e fakatafeʻanga vai ʻo e ʻapisiasi kotoa, mo e tuʻunga nāunau e ngāue ʻa e palokia, fetongi e ngaahi polota ʻe niʻihi, ʻo e sā ʻo e falelotu. Ko ia ai ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo pē ia ko ʻeku Moseniolo ke fakahoko atu kiate kimoutolu ko e ʻuhinga hoʻomou meʻa mai, ke mou laveʻi e ngāue kuo fakahoko ki he falelotu, pea pehē ki hotau palokia. Mālō, fakamonūʻia atu e Kilisimasi mo e taʻu foʻou na. Mālō ʻaupito. Mālō ʻa Sākopo Lolohea, taha e kōmiti ʻoku nau tokangaʻi e ngāue ʻoku fai he palokia. ʻOku ou kole atu pē ke tau hoko atu ki he kiʻi tauʻolunga. Ko e kiʻi tauʻolunga ʻoku teuteu ke kiʻi fakaholo ʻaki pē e ʻilo he efiafi ni. Ko e ʻamanaki pē ke tau mātuku atu. ʻOku fanongo atu maha he ngesina, ʻa ia ko ʻene maha ia. Ka tau toki pē atu ki Pilaika fakafonu mai mei ai. Mālō, tau tauʻolunga, tātā mai tau kiʻi fasi kae lava mai taimi tauʻolunga, ke fakakakato e kiʻi fatongia. Mālō. Hangē pē ko ena mou meʻa mai ki ai, hono fakahoko atu ʻe Sākopo Lolohea ʻa e fakamatala ko ia ki he ngāue naʻe fai ko ia ki he falelotu Malia Tupu ʻImakulata, pea mo e tokoni mai ko ia mei muli ʻa e kāingalotu mo e ngaahi tuʻapuleʻanga. Pea ko e taimi ni ʻoku teuteu atu ki he fakameʻite ko e tauʻolunga. Meʻa foki heni ʻa e Katinali, Katinali Mafi. Pea pehē foki kia kinautolu ko ē kuo lava mai mei tuʻapuleʻanga. Kāingalotu ko ia mei Nuʻusila, ʻAositelēlia, pehē ki ʻAmelika pea mo Hauaiʻi. Pea ko e kaveinga e ʻaho ko ia kātoanga ʻe tolu ko eni, ko e fakatahataha fiefia ʻi he laumālie ʻetau faʻē ko Malia. ʻA ia ko e kaveinga e foʻi kātoanga ko eni ʻaho ʻe tolu. Pea pehē foki ki he tokolahi ʻo kinautolu ʻoku nau ʻi heni ko e kau lava mai mei tuʻapuleʻanga. Pea ko e taimi ni foki kuo teu fakahoko ʻa e fakameʻite ʻe Lona Kaihea. ʻA ia ko e fakameʻite ko eni ʻe fakahoko atu ia ʻe Lona Kaihea, ko e sekelitali ia mei he ʻōfisi ʻo e Palokia Maʻufanga. Alo, alo. Alo, alo. e fakameʻite ia meia Lona Kaihea, ko e sekelitali ʻa e ʻōfisi ko ia ʻa e Palokia Maʻufanga, naʻa ne fakahoko e fakameʻite ko eni ʻe toki lava eni. Lava ʻaki ʻetau kiʻi polokalama. Mālō ʻaupito, toe pē ʻetau kiʻi fai ʻaitemi ʻe taha he efiafi ni, pea tau toki mātuku. Hangē ko e lau ko e kiʻi talateu pē ʻetau kātoanga ki he ʻaho Mōnite. Pea toe ʻetau kātoanga lahi, mo e fasi lahi, mo e meʻa kātoa toki ʻai ʻi Mōnite. Kātoa, kātoa. Lahi kātoa pē Mōnite, tau ʻaho kātoanga ia. Ko ʻetau kiʻi fasi siʻi pē, mo ʻetau kiʻi fakaʻilonga siʻi pē ʻaho ni. Ko e talateu pē ʻetau kiʻi kātoanga. ʻAnge faingamālie ko eni maʻa e taʻahine ko Palata Vake. Ko e kiʻi foʻi hiva fakalatina ke ne hanga ʻo fai maʻatautolu. ʻE toki ʻoange Sea Kosilio ke fai ʻetau lea fakamālō. ʻO tau talitali pē ke mātuku. Mālō. Testing, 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 one, two, three, four. e fakameʻite ia meia Angela ʻAfeaki, ʻa ia ko e taha e kāingalotu ne lava mai mei Senē, ʻAositelēlia. Mālō, mālō ʻaupito, fakamālō kia Halatavaki, lava ʻetau kiʻi fasi. ʻE fakaafe pē Sea ʻo e Kausilio ʻo e Palokia, Katafu Moeaki, ke fai e kiʻi lea fakamālō, ʻo toki fakakakato atu ʻetau kiʻi fatongia. Mālō. Pea mei he ngaahi fakatapu naʻe ʻosi hono fai. Tapu makehe atu ʻEiki Katinali. Tama Sisitā Keiti mo e kau taʻahine tāupoʻou. Tapu atu kia Kapeli Mafi mei Brisbane. Tama Saia Sevele, pea Lord Sevele mo e kau tangataʻeiki ʻo Maʻufanga. Tapu atu Siaosi, pea hao atu pē he ngaahi fakatapu naʻe ʻosi hono fai. Kae ʻatā pē ki he motuʻa ni, also acknowledge Chris John, who is Brother Chris, who's here with us. Fuoloa ʻemau ngāue, and thank you very much, Angela, that brilliant song. Ko e hiva ʻetau falelotu. Ko e paʻanga, ʻoku pehē ʻe ʻEfesō, ko e paʻanga ko e kamataʻanga ia ʻo e kovi. Ka ko e ngaahi meʻa ʻoku tau feinga langa falelotu, ʻikai ke tau lava tautolu ʻo sio ki ai. ʻA ia naʻe ʻuhinga ki ai e hiva ko ē ʻa Anisela. Ngaahi laumālie fakamoʻui, ko e ngaahi loto ʻe tafoki. Pea mo kinautolu naʻe ʻita, ngangana ʻenau ʻita. Pea mo kinautolu toe fakautuutu ʻenau fiefia. Kae hao atu pē motuʻa ni ke ʻoatu pē muʻa ko e kiʻi faingamālie. Ko e fakamālō pē, fakamālō he ʻofa, fakamālō he tokoni. Hangē ko e fakakakato kuo ʻoatu ʻe Moseniolo. Fakahoko mai ʻe Sākopo, ʻosi pē ko ē ʻene fakamatala pea tuʻu ai pē mīsini ʻo ʻikai ke toe lava ʻa e mīsini ʻo lele. Ka mou ʻeiki pē, ʻoku tufa takatakai atu ʻiate kimoutolu ʻa e kiʻi leaflet, kuo ʻosi tufa atu pē. ʻA ia ko e kiʻi leaflet ia, ko e fakamatala paʻanga ia ʻo e ngāue kuo ʻave kia Moseniolo. Pea ʻoku ʻi ai leva pea mo e kiʻi laʻi pāsina ʻe taha pēsi ʻe ua, ʻoku ne hanga ʻo toʻotoʻo meʻa lalahi atu ʻa e paʻanga naʻe fakahoko ʻaki e ngāue. Mou ʻeiki pē, mou ʻeiki pē ka mou kiʻi tokanga mai ke vave pē, he ʻoku mahuʻinga ʻaupito pē ke tau maʻu e māhina tatau, pea tautautefito kia tautolu ko ē ʻi muli. Ko e kiʻi fakatokanga pē, ko hono fakamāʻopoʻopo ko ē ʻetau sēniti. Ke mou meaʻi ko e taʻu eni meimei fā ʻa e ngāue. Pea ʻikai ke ngata ai hangē naʻe fakamatala ki ai ʻa Sākopo. ʻIkai ke ngata ai ko e tānaki paʻanga, pea mo e fakatau naʻe fai ia he feituʻu kehekehe. ʻAmelika, ʻAositelēlia, Nuʻusila, pea mo e paʻanga naʻe totongi atu mei Tonga ni. ʻA ia ko e fakalūkufua ko ia ʻoku lipooti atu, ko e meʻa naʻe mahuʻinga ki he palokia, ke faingofua ʻetau fakatau hoa, ʻa ia ʻoku lipooti atu pē he paʻanga Tonga. Paʻanga Tonga ko ia fakatatau ki hono liliu ʻaki e rate ʻa e pangikē ʻi he ʻaho 3 ʻo Tīsema ʻo e taʻu ni. ʻA ia ko e paʻanga ʻAmelika mou meaʻi pē ʻoku tuʻu maʻu pē, ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu liliu holo hono mālohi. Ko e ʻAositelēlia pē ʻoku meimei feʻunuʻaki pē, kiʻi mālohi hake paʻanga Tonga meimei peseti ʻe 16, he taʻu ʻe tolu ua ko eni ʻoku tau situʻa mei ai. ʻA ia ʻikai ʻi ai ha fanga kiʻi feʻunuʻaki holo ʻi hoʻomou maʻu ʻi ʻAositelēlia. Pea mo hono lipooti atu, ʻoku ʻi ai pē kiʻi feʻunuʻaki ai. Ka ko e fakaikiiki ko ē ʻoku ʻoatu he lipooti ko eni, ʻe ʻave pē mo e fakamatala tatau ʻi he ʻīmeili mo e ʻilekitulōnika ki he ngaahi chaplaincy ko ē ʻoku ʻikai ke nau ʻi heni. Ko e meʻa lalahi pē ke fakatokangaʻi, taimi ko ē naʻe kamata ai, hangē ko e fakamatala ʻa Sākopo, taimi ko ē naʻe kamata hono fokotuʻutuʻu e ngāue ko eni 2019, naʻe fakafuofua ʻe 7 kilu pē. Meaʻi pē he Katinali, naʻe meʻa ki ai pea ne tali. 7 kilu pē. Pea naʻa mau ngāue pē ki ai, ʻikai ke kau hono fakamatala atu, ʻa ia naʻe maumau foki e skylight he ʻosi pē ko ē ʻa e 2018, matangi ko ē kita. ʻIkai ke kau ki ai. ʻIkai ke kau ki ai mo e ngaahi ngāue kehe ʻi heni, hangē ko e mou meaʻi pē ki he holo Sosefo, ʻoku toe fetongi foʻou e luva, matapā, maama, mo e ngaahi meʻa pehē, ngāue ki he ʻapiako, ʻikai ke kau nautolu ki ai. Ko e falelotu pē. Taʻu kuo ʻosi, naʻe kamata ke meʻa holo ʻa Moseniolo, ʻosi ko e kita. Naʻe hiki leva ʻa e totongi kotoa e ngaahi koloa, naʻe ʻalu hake mei he fitu kilu ki he 2.1 miliona. Pea naʻe ʻoatu e fakamatala ko ia ki he ngaahi chaplaincy. Fiefia ʻaupito e motuʻa ni, hangē ko e ngaahi fiefia ʻoku tau kātoangaʻi, mou toki sio ki ai falelotu. Ko e ngaahi ngāue ko ē ʻoku kakato, ko e toe pē matapā fakaʻepisikopō, ʻa ia ʻoku pau pē ke ʻi heni mau ngāue mo Fonua Mafi, ke lava ʻo tau mai ki heni ke fakaava e taʻu tapu. Tīsema pē, ʻaho 29. Ka ko e aʻu mai ki he ʻaho ni, fiefia ʻaupito e motuʻa ni, fakaikiiki pē fakamatala. Kotoa e ngāue ko ē kuo lava, naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 2.4 miliona. Mou kiʻi pasipasi mai. Ko ʻetau ngāue kuo lava. ʻI he ngāue ko eni, ko e meimei ko e valu kilu ua mano, naʻe tānaki ʻe Maʻufanga ni. ʻA ia meimei ko e fā kilu tupu naʻe tānaki he palokia. Ka naʻe ʻi ai pē ngaahi palokia Maʻufanga, ngaahi komunio, community Maʻufanga ʻi muli, naʻa nau ʻomai ʻenau ʻofa hangatonu ki Maʻufanga. ʻA ia ʻoku meaʻi pē eni ko Brisbane, Saia Sevele meʻa mei Brisbane, ko Melepoane, Sefo Tausinga mo meʻa mei Melepoane, mei Nuʻusila ko Christchurch, naʻe ʻomai ʻenau sēniti, pea pehē pē foki mo Maui mei ʻAmelika. ʻA ia naʻe tānaki mai ʻalu hake sēniti naʻe feingaʻi ʻi Tonga ni ʻo valu kilu. Fiemaʻu matoʻata. ʻOku ʻi ai ʻa e kiʻi tēpile ʻoku ʻoatu ʻi he kiʻi, kapau te mou meʻa pē tēpile ʻuluaki. Tēpile ʻuluaki, ʻoku ne hanga ʻo ʻoatu e ngaahi vahevahe. Mou kātaki fakamolemole. Ko ʻeku sio heʻene ʻalu hifo ko eni ʻoku ʻikai ke aʻu ki ai. Kuo ngalo ia ke toʻo mai matoʻata. Tā ko eni. ʻA ia ko e New Zealand Chaplaincy, naʻe maʻu ai e tolu kilu nima mano nima afe. Pea ʻoku ʻoatu leva mo e kolomu fakaʻosi e paʻanga naʻe totongi atu. Ko ʻAositelēlia naʻe tānaki e ono kilu, ko e paʻanga Tonga foki eni hangē pē ko e fakatokanga naʻe ʻoatu. Ono kilu ono mano taha afe, pea ko e ʻi ʻAmelika leva naʻe maʻu ai nima kilu mā valu afe. ʻA ia ʻoku tau tānaki kātoa ia ʻoku ko e 2.39, ka ʻoku ʻoatu pē ko e 2.4 miliona. Ka ʻoku ʻi ai e fakatātā ʻuluaki, naʻe tuku atu pē mo ia he fakamatala, ʻe faingofua pē ai ke mou lava meʻa ki ai. ʻA ia ʻoku ne ʻoatu e paʻanga naʻe hū mai he chaplaincy tatau pē pea mo e palokia. Paʻanga naʻe hū mai Nuʻusila mo e totongi. ʻA ia ko e lanu mata ko e totongi ia. Lanu Tonga Hai ko e paʻanga hū mai ia. Kapau te mou meʻa pē ki ai, ʻa ia ko e palokia Maʻufanga, ʻa ia mou meʻa pē hangē fakamatala, naʻe lahi ange paʻanga naʻe hū mai ʻi he totongi. Pea pehē pē mo Nuʻusila. Naʻe lahi ange ʻenau sēniti naʻe tānaki ʻi he ngaahi totongi ko ē naʻe fakahoko ʻi Nuʻusila. Pea ko ʻAositelēlia, mou meʻa pē ki ai, meʻa ʻoku lahi e ngaahi meʻa naʻe hū mai mei ʻAositelēlia, ʻoku kau pē mo ia he fakamatala, pea mo e sēniti ko ē naʻe maʻu ʻi ʻAositelēlia. Ko ʻAmelika pē ʻoku nau poto taha. Tatau pē ʻenau maʻu mai mo ʻenau fakamole. ʻA ia ko e toʻotoʻo lalahi pē ngaahi ngāue ko ē tau pehē ko e cost driver ia pe ko e ngaahi totongi lalahi eni ko ē ʻo e ngāue. Ngaahi matapā lalahi ko ē 16, ʻa ia naʻe lave ki ai ʻa Sakato, ngaahi matapā hū mai. Matapā hoa, matapā ʻe fā he kapela ko ē, hoa matapā ʻe fā he kapela ko ē, matapā ʻi loto, pea mo e tolu, mo e taki fā, taki fā ua ʻi mui, fā ko ia. ʻA ia naʻe feʻunga kātoa ʻa hono hū mai matapā sita eni mei ʻAositelēlia naʻe ua kilu valu mano taha afe. Ko e matapā polonise ko eni fakaʻepikopō, ʻe fakakātoa hono totongi ki he ua kilu fitu mano. Ko e ngaahi matapā sioʻata ko ē he tafaʻaki, luva ko ē naʻe ʻota mai mei Nuʻusila. ʻA ia ko e kātoa eni ngaahi matapā ko ē lanu melomelo ʻaupito, mei lanu melomelo maama. Sioʻata ko ē he tafaʻaki, fanga matapā luva iiki. Naʻe ʻikai ke kau ai ngaahi matapā teuteu pē mei he potu tapu. ʻA ia naʻe fakatau ia mei Nuʻusila, ua kilu tolu mano nima afe. Ko e fakatātā ko ia ʻa Malia, mei Situʻa ki he Potu Tapu, hanga mai ki muʻa, Marian Window, naʻe feʻunga ia mo e 275,000. Pea ko e matapā teuteu leva mei mui ʻi he hū atu ki falelotu, ʻa e Risen Christ, ʻoku feʻunga ia mo e 554,000. Ko e ngāue lahi naʻe fai ki loto ʻi he Potu Tapu, kau ai mo e tau ʻusea fakangingila mo e fakamolū foʻou e ʻusea, ʻa e tūʻulutuiʻanga pea mo hono ngaahi nāunau kehekehe, hangē ko hono vānisi mo e meʻa ko ia Potu Tapu. Tānaki kātoa ʻū ngāue ʻi loto, naʻe feʻunga ia mo e 395,000. ʻOku ʻi ai leva mo e fakatātā hono ua ko ē kuo ʻoatu, ko e fakamālō pē he tokoni mo e ʻofa, kātoa pē ngaahi ngāue. Naʻe ʻi ai mo e ngaahi fāmili naʻe ʻikai ke nau loto ke fakahā honau hingoa. Ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi fāmili ʻoku lisi atu pē ʻi he footnote e tohi. ʻA ia ko e fakatātā pē ko e lahi taha ʻo e tokoni fakafoʻi fāmili. Naʻe ʻi ai e fāmili ʻe taha ʻomai e 56,000. Ko ʻenau tokoni pē ʻanautolu ke hangatonu ki he falelotu. Pea tokolahi ʻaupito e ngaahi fāmili mo ʻenau ngaahi tokoni fakafoʻituitui. Ko e fāmili ʻe taha, naʻa nau hanga ʻo fetongi e ongo koluse maama ko ia ʻi ʻolunga he ongo taua, hanga ki he hala. Naʻe ʻikai ke toe ʻi ai haʻamau fakamole ki ai, ka nau fua kātoa pē ʻa hono fakamole. Pea ʻoku ʻi ai e houngaʻia ai ki he ngaahi fāmili ko ia, tau fakatauange pē ʻi he kau mai ʻa e ʻEiki, ke fai ha tāpuaki. Ko e puleʻanga, naʻe tokoni mai puleʻanga, ko e ʻuhinga ko e tute pea mo e tukuhau, ko e ngaahi koloa ko eni naʻe fai fetokoniʻaki ke tukuange. Ko e fakatekinikale, mou meaʻi pē ko e mātuʻa ni, ko e ʻilo fakatekinikale, kuo siʻi pekia atu ʻa Fred Tei Sēningi mo Lotoʻāniu mo e kau tangata. Ka naʻe fai pē feinga ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ngāue Lalahi, Minisitā Seventeen Toumoʻua, ʻo tokoni lahi mai hono fakatekinikale, hono fitness, goodness of fit e ngaahi meʻa, ke lava ke tuha pea mo e falelotu. Naʻe pehē pē mo e ngaahi nāunau ʻa e kakai, naʻa nau fiefia pē ke hangē ko e ngaahi loli hiki mamafa, ko e ngaahi scaffold, ngaahi nāunau pehē naʻe fuʻu ongo ʻaupito ʻikai ke ʻi ai ha sēniti ʻe maʻu, ka naʻe hangē pē ha holo ʻa e lupe ki he ʻovava ʻa e taimi kuo fai ai e ngāue, kae haʻu ʻa e ngaahi tokoni. Pea ko e meʻatokoni he ʻapi ʻo Malia, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻe honge ai. Ko ʻene fakatokangaʻi pē he kāingalotu, fai siʻa ngāue, ʻoku ʻofeina ʻaupito ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻa e ngāue naʻe fai. Ka ʻoku ʻikai ke toe fakalōloa, Monseigneur, kae ʻumaʻā e Katinali. Ko hono fakaikiiki, ʻe fiefia ʻaupito pē motuʻa ni kae ʻumaʻā ʻa e kōmiti ki he ngāue. ʻOku fakaikiiki atu he tohi, pea ʻoku ʻi ai pē mo hono ngaahi footnote iiki ke lava ke mahino ange. Ka ko hono fakalūkufua, ʻikai ke ʻi ai ha ʻamenekina. Ko e kiʻi ngāue naʻa mau palani ke fakahoko ko e fitu kilu. Ko e aʻu mai ki he ʻaho ni, Monseigneur, fakakakato ʻo maʻu ʻaki ʻa e 2.4 miliona. Ko e neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi moʻua ʻoku toe ki ʻAositelēlia, ka ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻova he ʻū feituʻu kehe. ʻA ia ko e anga ʻemau sio fakapotopoto ki ai, kuo tau ʻosi lava lelei kātoa hono totongi e ngaahi paʻanga ko eni. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha kiʻi paʻanga ʻe 2,000 ʻe toe, ʻoku ou tui ko e, ʻe tō mai fuʻu ʻuha he Mōnite, Monseigneur, pea ko e ʻuha ko ia ʻe lava lelei ai e meʻa kotoa pē, pea heʻikai ke toe ʻi ai ha moʻua. Ko e ngāue ko eni hangē pē ko ʻeku lave, ko e ngaahi ngāue he komunio Hala Leva, ngaahi ngāue ʻikai ke kau ki ai. Ko e falelotu pē eni, kātoa hoʻomou ʻofa, 2.4 miliona. ʻIkai ke u ʻilo pe te u tuʻu mei fē, pe te u kaka he taua ke fakahā atu ʻeku fiefia, ke fakafofonga atu ʻa ʻemau fiefia, pea mo e fakamālō. Kae fai atu pē ʻemau fiefia he hiva ko ē naʻe fai ʻe Angela. ʻAmusia ʻa ia ʻoku falala. Ko e ʻAve Malia faka-Tonga ko ē. ʻIkai ke toe fakalōloa, ʻoku māfana motuʻa ni he ʻaho ni. He ʻikai ke u ʻilo pe ko e ngaahi fuʻu nima tokoni fua mei fē, ka ʻoku ʻi ai pē ʻamanaki lelei, taʻu tapu kuo talaki mai pē mei he ʻEiki Katinali ki hotau fonua, ko ha maʻu ʻa hotau ngaahi tāpuaki. Koeʻuhi ʻoku tau kei tangata pē ʻoku lahi ʻetau ngaahi fele mo fafo mo tau ʻita noaʻia he taimi tonu ke ʻoua te tau ʻita ai mo loto mamahi, ka ʻoku tonu ke tau fiefia. Tau fiefia pē mo fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku ou ongoʻi he ʻaho ni Kātinali, te u tō ki tuʻa he fiefia he sio ko siʻoto fāmili, pea mo e kāinga kotoa pē pea mei muli. Tautautefito ki he kiʻi misitelio fakaʻofa taha ko ē he palokia, ko e misitelio ʻo feʻofoʻofani. Mou ʻeiki pē, ko e fakahingoa eni he ʻepikopō, ka naʻe ʻuhinga pehē ni. Ko e ngaahi vilitute mahuʻinga ko ē siasi, ko e tui mālohi, mo e ngaahi vilitute kātoa tulou atu Moseniolo, ka ʻoku nau fakamāʻopoʻopo kotoa pē ki he ʻofa. Ka ko e ʻofa hono fai tokotaha, ʻoku siokita ia. Ko e ʻofa ke fai tokolahi. Ko e ʻofa ke foaki. Pea ko e taimi ʻoku tau fefoakiʻaki ai, mei he misitelio ki he misitelio, mei Tonga ki ʻAmelika, mo Nuʻusila, ko e feʻofoʻofani ia. Leveleva e malanga. Mālō, mālō ʻaupito. Mālō ki he Sea ʻo e Konisilio. Hono toe kiʻi fakaikiiki atu ʻetau polokalama, mo fakamāʻopoʻopo atu ʻetau kiʻi polokalama he efiafi ni. Kole atu pē ki he DJ, kiʻi meʻa mai e Vika Senituli, kae ʻomai e kiʻi foʻi fasi. Kole atu pē ki he kāinga kau folau, fiemaʻu pē ke mou kiʻi takatakai holo pē ʻū tēpile ki he foʻi fasi ko eni. Ke fakakakato ʻetau fatongia, kae toki meʻa mai Moseniolo, fai ʻetau lotu. Ko e ʻosi pē kiʻi foʻi fasi, ko ʻene kakato ʻetau fatongia he efiafi ni. Fakamanatu pē ʻetau ʻaho hūfanga ʻetau palokia ʻapongipongi, ʻaho 8 Tīsema, Sangato Hūfanga e palokia Malia Tupu ʻImakulata, tau maʻu lotu ʻapongipongi, mo hono ngaahi fatongia. Mālō. DJ? Naʻa mou toki meʻa mai foki ia ki he Sea ko ia ʻo e Konisilio ko ia ʻo e palokia Maʻufanga, ko Tatafu Moeakiola, naʻa ne ʻoatu ʻa e fakamatala ko ia ki he ngāue ko ia ʻo e falelotu ʻa e Malia ʻImakulata. ʻA e taimi ni foki ʻoku kei tokolahi pē foki e kāingalotu mei muli ʻoku nau ʻi heni. Pea pehē foki ki he kei meʻa pē foki heni ʻa e Katinali. Pea pehē foki ki he Pehē foki kia Moseniolo, ʻoku kei heni pē foki pea mo kinautolu ko ia ʻa e kāingalotu Katolika kuo nau lava mai mei Maʻufanga, mei ngaahi fonua muli, mei ʻAmelika, Hauaiʻi, Nuʻusila, ʻAositelēlia, ki hono fakaleleiʻi ko ia ʻa e falelotu Malia Tupu ʻImakulata ʻo e palokia Maʻufanga. Ka ʻoku kei ʻoatu pē foki ʻa e ngaahi fasi ko ia ke fakameʻite ki he kātoanga ʻo e efiafi ni, pea foki kia kinautolu naʻa nau sponsor e kātoanga ko eni ʻaho tolu, kamata he ʻaho ni ko e fāmili ʻo Melenaite mo Feleti Jennings, ka ko e tufunga ia e falelotu Malia Tupu ʻImakulata, pehē ki he fānau mo e fāmili ʻo Taiana pea mo Loka Kanongataʻa ʻo e Pei ʻo Manumataongo, pea pehē foki ki he fāmili ʻo Luisa mo Mangisi Halafihi ʻo e ʻapi ko Namoli, ko e ngaahi fāmili eni naʻa nau hanga ʻo sponsor ʻa e kātoanga ko ia ʻoku kamata he ʻaho ni. ʻA ia ʻoku lele ʻaho ʻe tolu hoko atu ʻapongipongi pea mo e Mōnite, ka ko e MC ko ia ʻo e efiafi ni e kātoanga ko eni ko Tufunga ʻo Hala Tukutonga. taimi ni foki ʻoku ou ʻi heni mo e taha ʻo e kau fakafofonga ko ia mei he kāingalotu mei he ʻIkale mei ʻAmelika. Ke ne fakafeʻiloaki atu pē ia mo ʻoatu e fakamatala ko ia ki he ʻuhinga ʻenau folau mai. Mālō ʻaupito, ko hoku hingoa ko Felila Malianive Finau, ko ʻeku lele mai pē mei fakafofonga ʻo ʻAmelika. Pea mo e kāinga ʻAmelika, ko e maʻu palesiteni ko Taniela Saipalesi Tuipulotu, sekelitali ko Lineti Fetuʻu, pea ʻoku ʻi ai mo ʻemau tauhi paʻanga ko Viola Moeaki. Pea ʻoku mau lele mai mo e sekelitali ʻa e chaplaincy ko Sosefo Penitani, pea mo e taki ʻo e kulupu feʻofoʻofani ko Kolo, pea mo hono hoa ko Mua Faʻasolo, ʻAlakoka Wilson, Mele Falekaono, Rodney mo Tuilokomana ʻAlapio, Soana mo Peni, pea mo ko ʻemau lele mai pē ko e fakafofonga ʻo kimautolu mei ʻAmelika ki he fakatapui ʻo e falelotu Malia Tupu ʻImakulata. Ko ia pē, mālō, ʻofa atu. Mālō ʻaupito e maʻu mai fakamatala ko eni, he ʻoku ou ʻiloʻi foki tokolahi e kāingalotu ko ia Maʻufanga ʻoku nau lava mai mei tuʻapuleʻanga ki he kātoanga ko eni mo hono fakaʻosinga ko ia hono fakaleleiʻi ʻo e falelotu Malia ʻImakulata ʻi Maʻufanga ni. Pea mālō ʻaupito. If you know this song, sing along. There's the dance floor, have a waltz. Kei hoko atu pē foki ʻa e kātoanga efiafi ni. Pea ko e taha eni e kau fakafofonga mei ʻAositelēlia kuo nau lava mai ko ē ki he kātoanga ko ia. Tika tuku atu pē ki ai ke ne fakafeʻiloaki atu ia mo ʻoatu hono hingoa mo fakamatala ko ia ki he ʻuhinga ʻenau folau. Mālō ʻaupito Pasemata Vi, Taunaula, fakamālō lahi he fiefia he ʻaho fakakoloa ko eni. Mau siʻi lava mai mei ʻAositelēlia mo homau kāinga, ko ai pē mau chaplaincy, mau lava mai mo ia, Pātele Siale Kautai. Lava mai mo ʻemau pule ngāue lahi fakakātoa ko Lio ʻOnesi, kae ʻumaʻā e sekelitali lahi fakakātoa ko ʻEneti Ramsey. Pehē foki he faihiva lahi fakakātoa ko Matafonua Mafi. Kae ʻumaʻā leva ʻa e kiʻi kōmiti Malia Tupu ʻImakulata ʻi ʻAositelēlia, mau lava mai mo ʻemau sea ko Kapelieli Mafi. Fakataha mo e kiʻi kōmiti ko ʻemau tauhi paʻanga, ko Fakautu Mau ko ai au. Pehē foki e toenga ʻemau kōmiti, mau kātoa heni. Mau lava mai mo ʻemau kiʻi faiva, mau kiʻi māʻuluʻulu. Ko e loto māfana pē mo e fiefia, mau fakameʻite he ʻaho fakakoloa. Kuo lava e ngaahi ngāue lahi hono fakafoʻou, renovate e falelotu. Pea ʻoku mau haka he langi kuo tau, mau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki heʻene ngaahi ʻofa mau lave monū ai. Ko ia, mau maʻu e ʻofa lahi atu ki he ngaahi fofongaʻi kotoa, faʻē mo e tamai mo e ngaahi kau folau mai mei ʻAmelika lahi, kae ʻumaʻā Nuʻusila. Pehē foki kimautolu ʻAositelēlia, mau maʻu e ʻofa lahi atu mo tau pehē foki Tonga ʻEiki mo kātoa. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito e maʻu mai fakamatala ko ia mou folau mai mei he konitinēniti ki he kātoanga ko ia ʻoku kamata he ʻaho ni, hoko atu ʻapongipongi ki he misa ko ia pea toki fakaʻosi ki he ʻaho Mōnite. Pea ʻoku fakamālō atu ʻaupito he maʻu mai e fakamatala ko ia. Mālō. Taimi ni foki ʻoku kei hoko atu ʻa e hiva ko ia fakameʻite meia Angela Feaki. Pea fakatokangaʻi foki ʻoku ʻi heni ʻa e ʻEiki Palēmia mālōlō, ʻa Lord Sevele ʻo Vailahi, ʻoku ne ʻi heni ʻi he kātoanga ko ia ʻo e efiafi ni. Mālō, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, fakamālō. ʻOatu pē fakamālō ki he kau sponsor ko ia e polokalama e efiafi ni, ki he fāmili ʻo Melenaite mo Feleti Channing, tufunga ia Falelotu Malia Tupu ʻImakulata, pehē foki ki he fānau mo fāmili ʻo Taiana mo Loka Kanongataʻa, pea ʻo Manamataongo, pehē ki he fāmili ʻo Luisa mo Mangisi Halafihi, ʻo e ʻapi ko Namoli. Okay. Mou kātaki pē ʻo fakamolemole. Kae tuku muʻa ke hā atu e kiʻi motuʻa tuʻa ko eni ʻo fai ha kiʻi fakahohaʻa. Ko e motuʻa taʻeʻiloa eni mo fakaʻofa e moʻui, ʻikai ke sai ha meʻa ia. Ka ʻoku ou ʻuluaki fakatapu pē ki heʻetau Tamai Hēvani. ʻE fakaʻinasi kitautolu he lelei kotoa e moʻui. Mālō ʻaupito, kole pē ke mou kiʻi fakalongolongo hifo. Mou kiʻi fakalongolongo hifo. ʻE fai ʻetau kiʻi lea ka tau toki hoko atu. Mālō. Fakaʻinasi kitautolu he lelei kotoa pē ʻo e moʻui. Tau aʻu mai ki he ʻaho ko eni. ʻOku ou fakatapu ki he ʻEiki Kātinali. Fakatapu atu ki he Sevele ʻo Vailahi. Fakatapu ki he kau pātele. Fakatapu ki he kau tāupoʻou. Fakatapu atu ki he kau matāpule fakafonua ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ko eni. Ko ʻeku tuʻu ʻo fai ha fakamālō. He faʻahinga ongo ʻoku kiate au fekauʻaki mo e falelotu ʻo hotau hūfanga ko Malia ʻImakulata. Naʻe fai pē ngāue mei muli ke tokoni mai. Pea ʻoku ou aʻu mai ki heni ʻo sio, tala mai kuo kakato, ʻoku teʻeki ke kakato. Teʻeki ke kakato e ngāue. Kae kehe, mālō e ngāue. Ko ʻeku lea he efiafi ko eni. Naʻá ku nofo pē ʻo sio ki he polokalama ʻi ʻAositelēlia, ʻo sio he YouTube. Ko e kiʻi tamasiʻi naʻe puke ʻo mate. Pea lolotonga ʻene tokoto ʻoku pehē kuo mate, kuo meʻa mai e tama pātele Katolika. Haʻu e pātele ʻoku teunga kakato mai. Sutana ʻuliʻuli mo hono kola. Molumalu e meʻa kotoa pē heʻeku sio ki he pātele. ʻA e teuteu ʻo e kau pātele. Ko e sutana ʻuliʻuli. Molumalu e meʻa kotokotoa pē. He ʻoku fakaʻotua ʻa e teuteu ʻo e sutana ʻuliʻuli. Ko e tauangaʻa ki he pekia e Tama ko Sēsū Kalaisi. Pea heʻikai ke mavahe ia mei he Katolika forever and ever. Ko e meʻa naʻá ku ongoʻi, heʻikai ke u sio ʻi Tonga ni kuo toe fai e fakafoki mai ʻa e sutana ke maʻu he kau pātele pea nau molumalu ai. He ko e molumalu ʻa e ʻOtua. Ko e molumalu, ko e tauangaʻa ki he pekia ʻa e Tama Fakamoʻui. He ʻaho kotokotoa pē ʻetau moʻui. Kuo ongoʻi ʻe au ia ʻeku sio ki he tama pātele ʻene meʻa mai. Kamata pē mei heʻeku sio ki heʻene meʻa mai ke aʻu ki he tamasiʻi naʻe puke ʻo mate. ʻOsi fakaʻofoʻofa pē meʻa kotokotoa ia. ʻO moʻui ʻo fakamoʻui. Lotu pē pātele ʻo fakamoʻui. Mo hono sūtana ʻuliʻuli. Ko e sūtana ʻo e pekia mo e manatu ke fakamoʻui. Ko e taha ia ha meʻa heʻikai ke ngalo heʻeku moʻui. He ʻoku kei siʻisiʻi naʻa ku sio pē ʻi Tonga ni, he kau pātele Falanisē, sūtana ʻuliʻuli he ʻaho kotokotoa pē, maʻu e ngeia ʻo e meʻa kotokotoa pē. Ko e tama ia mei ʻolunga. Pea ʻoku ou kole fakamolemole heni ki he ʻEiki Kātinali, naʻa ku fie poto, ka ko e ongo ʻoku ʻiate au, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga taha heʻeku moʻui. Mahalo ko au ia te u ʻalu au ki lalo, heʻikai ke u ʻalu au ki hē. Ka ko ʻeku fiefia ke u sio pē ki he tama pātele Tonga ʻoku sūtana ʻuliʻuli. He ko e fakamanatu ia ʻo e pekia ʻo hotau ʻEiki, koeʻuhi ko koe mo au. Mālō ʻaupito, ʻofa atu. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito. Mālō Siosaia Sivele. Tau ō mai ke tau kiʻi foʻi fasi. Mālō. Yes. Mālō. ʻI fakaafeʻi atu ʻa Chris, ʻi fai ʻene kiʻi lea. Can everyone hear me up the back? So where were you? Can you hear me? Where were you? Where were you? Where were you when the volcano went off? I ask our beautiful Cardinal Mafi, where were you when the volcano went off? It's one of the questions I always ask the people of Tonga. I was in Australia when that happened. When I asked Cardinal Mafi, "Where were you?" he said, "I was driving in my car, and I felt a bump and I got out." And he knew something was wrong, and he called down Saint Michael the Archangel. He said, "Saint Michael, look after my people." Where were you? So, brothers and sisters, when you look up to Mary and you see her image in the cathedral, think about where were you? I'm so blessed to be here tonight with you to share this celebration. All your hard work the last 5 years has paid off. And it's nice to be here to celebrate with you. But remember, our dear Mary is always here to protect us. Tomorrow, when the choir sings and when you hear their voices, say to Mary, our Mother of God, think about where you were. Praise Mary. Ask Mary to intercede to her son. Remember, celebrate, enjoy. Thank you. Thank you, Cardinal Mafi, Tatafu, Monsignor. God bless you and God bless Tonga. Amen. Mālō, mālō ʻaupito. Mālō. Toki. ʻAi mai ʻetau kiʻi foʻi fasi. Ko koe pē naʻe tō hoʻo kiʻi matasioʻata hena, ka ke toki fetuʻutaki mai ke ʻoatu hoʻo matasioʻata. I'd like to dedicate this song to all the people from overseas. One day at a time, sweet Jesus. That's all I'm asking of you. Just give me the strength to do everything what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, teach me to take one day at a time. I'm only human. Oh, I'm just a woman. Help me believe in all that I am and what I can do. Show me the stairway that I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. Oh, come on, join me. One day at a time, sweet Jesus. That's all I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, teach me to take one day at a time. Do you remember when you walked among men? Well, Jesus, you know, if you look down below, it's worse now than then. Cheating and stealing, violence and crime. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. Come on, everybody. One day at a time, sweet Jesus. That's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, teach me to take one day at a time. One more. Lord, help me today, teach me to take one day at a time. Thank you. Mālō, mālō ʻaupito. Mālō, mālō Siaosi. Viliami Falekaono. ʻE faingamālie ke kiʻi lava mai ʻo fakakakato atu e fatongia. Mālō, mālō. Fakamālō atu kau folau mou lava mai mei tuʻapuleʻanga, fakakakato e ngaahi fatongia he efiafi ni. ʻOku ou manatu pē ko e ʻaho Tapu ʻapongipongi, fiemaʻu pē ke tau kiʻi lava ni ʻetau mālōlō, maʻu ʻetau kiʻi mālōlō ki ʻapongipongi. Tau toki teuteu atu ʻetau kātoanga lahi ki he ʻaho Mōnite. Tā mo e fasi lahi mo e meʻa kātoa, lahi kātoa. Mālō. Viliami Falekaono. ʻIo, kātaki fakamolemole pē, MC, ʻoku ʻikai haku fatongia lea ʻaʻaku ia. Ko e entertainment pē. Ko e kole atu ki Fasi, kole Fasi, taʻe mai My Way. My Way. My Way. Pea u manatuʻi pē ko e My Way, kuo ne hanga ʻo solova e meʻa kotoa pē he fale ko eni, and you've done it in your own way. So, pea ko e ʻai ke fakaleʻolahi ke aʻu ki mui, ke fanongo mai Pātele Siale meʻa ki he meʻa ko eni. ʻAi ke leʻolahi, pea plus, I only sing once in Saint Joseph, eh? Please. Mālie, mālie. Ka kole pē ke, meʻa ke read e meʻa. Lyrics, lyrics, eh? And lyrics, lyrics. So, yeah. Mālō, tā ko e ʻuhinga ke tau karaoke. ʻIo. Tau hoko atu ai pē pō ni karaoke. My Way. Mo e lava pē lotu ko ʻetau karaoke. ʻIo. ʻAi ai pē ia heni ka tau fakamolemole. ʻO ia. ʻIo. ʻAi pē ki, ʻai My Way, ʻai. Tala ai? Hā? ʻAi, sai pē kau sing. Sai pē kau hiva by heart pē. Okay, go ahead. My Way. My Way. Lava ai? Lava ai? Ke lava ai? Kātaki fakamolemole, Sea. ʻOku ʻikai ke lava ʻo tā My Way ia heni. ʻO ia. Pea ko ia ai. ʻOku ou kole fakamolemole atu pē. Ka toki ʻi ai ha taimi, toki ʻai e ngaahi meʻa ko ia. Ka ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi heni ki he Palēmia Mālōlō Tonga. Mālō. Ko Feleti, pea mo hono tokolahi, ko Saia. Ko e kau tangata maʻufanga eni. Pea meʻapango ko hono fakaʻinasi ʻaki au e lea he efiafi ni. Ka ʻoku ʻi ai pē faʻahinga māfana ʻiate kita, ko e fai fatongia he Siasi Fuoloa, pea ʻoku ʻoatu ai ʻa e fakamāfana mo e lea fakamāfana kiate kimoutolu. Mālō mo e moʻui fuoloa e kau tangata ko eni, ke ne fakaivia kitautolu. Maʻufanga, pea neongo pē ʻoku mou meʻa atu ki muli na ʻo fai fatongia mei ai, ka ko e kau tangata eni ʻoku fakamaʻunga mei ai ʻa e lī taula hotau taulanga. Ko Feleti eni ʻoku kei moʻui pē, pea ko Saia eni, ko e tangata eni ʻene ʻi he ui faka-Pilitānia pē, ko ʻene gracious ʻa e faliki ko ia ʻi he falelotu Malia Tupou ʻImākulata. Pea neongo ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe he tokolahi, ko e talaso ko ia ʻo e falelotu Malia Tupou ʻImākulata, ʻa ia ʻoku ngingila he ʻaho ni, ko e ngāue ia ʻa e tangata ko eni ko Saia. Saia Sevele. Pea neongo pē, pea kātaki pē ko e, naʻe ʻikai ke u kau he polokalama lea he efiafi ni. Kae ke u talaki pē, ko e fatongia ko ia, ko e fatongia mamafa ia. Pea meʻa ko e meʻa ʻoku kei moʻui ai ʻa Saia, ko ʻene ngāue ʻosi kia velenga he ngāue falelotu ko ia ʻo Maʻufanga. Pea pehē ki he Palēmia ʻo Tonga ko Feleti, pea mālō siʻoku kei moʻui, pea ʻoku tau laukau ai, ko e kau Maʻufanga kitautolu, kei moʻui e kau tangata naʻa nau hanga ʻo pātoloaki mai e fonua, pea ʻoku tau fiefia ai. Pea neongo pe ʻoku fēfē e anga e meʻa naʻe lava, ʻoku mahino atu ʻoku nau kei moʻui, pea fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻi heni mo e Kātinali, mo e kau faifekau, pea neongo naʻa ne fakaʻamu ke ʻai e kiʻi foʻi hiva, ʻoku ʻikai ke lava he kau fatongia hiva, ka te u ngata pē hē, telia naʻa tolonga e polokalama, mālō. Fakalōloa, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mālō ʻaupito. Mālō. Mālō, mālō ʻaupito. Mālō. Mālō ʻa e Falekaono. Mālō ʻaupito. ʻIo, tau foʻi fasi. Fasi fakaʻosi, ē? Tau foʻi fasi fakaʻosi. Mālie, mālie, mālie. Fakaafeʻi e Fakasenitale ke fakakakato ʻetau kiʻi fatongia. Mou kiʻi tali pē mo tēpile, ʻosi pē ʻetau lotu, hoko atu ʻetau kaleoke. Mālō. Fakaafeʻi ʻa Moseniolo, Lutoviko Fīnau, ʻe fakakakato ʻetau kiʻi fatongia he efiafi ni. Toki fakakakato ai pē ʻetau fatongia he hili e lotu ko eni. Mālō ʻaupito. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu, ʻomi muʻa e faingamālie ke u fakakakato e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Faingataʻa ke tau taʻofi ʻa e fiefia. Faingataʻa. Ka ko e poleʻanga ia ʻo ʻetau moʻui ʻa kitautolu, ke tau toe sio ki he loloto pea mo e moʻoni ʻoku hanga mai pea mei muʻa. ʻOatu ai e fakamālō, fakafofonga atu, ʻEiki Katinali, ʻa e fakamālō loto houngaʻa ʻi he feituʻu na hoʻo meʻa mai, talitali ʻa hota kāinga, ne nau lava mai ki heʻeta kātoanga. ʻOku ou fiefia ai ke u fakamālō lahi atu. Fakamālō atu kiate kimoutolu hono kotoa pē nau folau mai ʻi he laumālie, kaveinga naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko ʻetau fakatahataha ki ʻapi ʻi he laumālie ʻo ʻetau faʻē ka ko Malia. ʻOatu ai e fakamālō kiate kimoutolu kotoa, kotoa pē, ʻa eni kuo tau ua lolo ʻi he holo Sangato Sosefo ʻi he houa ko eni. Laveʻi pē ia he motuʻa ni ʻoku faingataʻa ke ta ngata hē, kae tuku pē muʻa ke ta leveleva hē. Koeʻuhi, ko e ʻaho, ko e ʻaho pea mo hono anga ʻa hota fatongia, koeʻuhi kae lava ke loloto ʻa ʻeta fakatahataha ʻi he laumālie ʻo e foki ki ʻapi, ka ko e kātoanga ʻo e fakafetaʻia ʻo e ʻaho ʻapongipongi na. Fakafofonga atu ʻa e ʻEiki Katinali kiate kimoutolu hono kotoa, kotoa pē, mou meʻa mai pea mei he tuliki ʻe fā ʻo e māmani ko eni. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai. Fiefia ʻo e ʻaho ni, ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Ko hoku ngataʻanga ē, ko hoku fakaʻosinga ē, ko ʻeku lelei ē, fofola atu ʻa e fala ʻi he ʻaho ni, ka ko ha fala ke tau fetangutuʻi ai e fāmili ʻi he foki ki ʻapi. Fakatauange pea mo e laumālie ʻo e faʻē ʻi ʻapi, ne talitali kitautolu, hangē ko e haʻofanga, ʻa eni ʻoku ʻamanaki ke tau fakaʻosinga. Pea ʻoku ou fakamālō tuʻa ia ʻoku ou fakafofonga atu kiate kimoutolu, kāinga, mo e kau ʻaʻahi, mei he ngaahi fonua kotoa pē, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Teʻeki ke ʻosi e fiefia ia. Teʻeki ke ʻosi. Ka ʻoku ou pehē, ta ngalu tuku muʻa hē ʻi he efiafi ni. Ka ta hoko atu ki he mahuʻinga pea mo e tumutumu ʻo hota fāmili ʻi ʻapi ʻi he laumālie ʻo e fefine, ka ko Malia, ka ko hota ʻapi. ʻA ia ʻoku ʻamanaki ke tau fakatahataha ki ai he ʻaho ʻapongipongi na. Fakamālō lahi atu, mo e fakaafe atu, ʻapongipongi, ko ʻeta kātoanga ʻe kamata ʻi he taimi hoko ʻa e 10 ʻauhu, kole atu, tau tulituli mai ki ai, ke ta kau fakataha ʻi he laumālie ʻo e kātoanga ʻo ʻapi, ka ko hota ʻapi, ko hota ʻaho, ʻaho e kātoanga, ko e ʻaho e mavava, ko e ʻaho e tuē, ko e ʻaho e fiefia. ʻA ia ʻoku ʻamanaki te tau fakahoko ia he ʻaho ʻapongipongi na. Pea ko ia ʻoku ou ʻoatu ai e fakamālō lahi ʻaupito, tautefito ki he potungāue ko eni fakamafola lea, ʻa e A3Z, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu he ʻaho ni. Fakamālō atu kiate kinautolu naʻa nau teuteu e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ʻikai te u loto ke u lau hingoa, ka tuku pē muʻa ke ʻomi e kalāsia ʻa e ʻOtua, ke ne fakanofonofo ʻiate kinautolu naʻa nau fai ʻa e luva pea mo e foaki, ke fakakakato e haʻofanga ʻo e ʻaho, ka ko ʻeta kātoanga ʻi he laumālie ʻo e fiefia. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē naʻa mou alanima mai ke fakakakato e kātoanga fiefia ʻi hotau ʻapi, ka ko e ʻapi ʻo e fefine, ka ko e faʻē, ka ko Malia. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu. Fakamālō kia Sosaia. Fakamālō kia Feleti Sevele. Fakamālō lahi atu ʻi hoʻomou meʻa mai ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻaho. Ka ko e ʻaho naʻe tukufakaholo, ko e ʻaho naʻe tala mei tuai, ko e ʻaho naʻe fakanofonofo kitautolu ki ai, ʻetau fanga tamai mo ʻetau fanga faʻē. Koloaʻia e ʻaho. Fakafetaʻiʻanga ia e ʻaho ni, ko hoʻomou meʻa mai. Kau taʻahine Takapoʻou, fakamālō lahi atu. ʻAi mai kau tangata ʻoku nau ʻi he kauhala ko ē, nau fanongo mai pē. Naʻe fai e tuʻamelie, naʻe fai e ʻamanaki. Naʻe ʻikai te mau loto siʻi, he naʻa nau ongo pē, naʻa nau fanongo pē ki he ʻaho, talu pē mei tuai, talu pē mei onoʻaho, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Kānokato e ʻaho, kakato e ʻaho kotoa pē, ko ʻetau ʻamanaki ia. Ko e fakamālō tuʻa ia ʻoku ou fai atu ʻi he momeniti ko eni, kiate kimoutolu hono kotoa pē. Mou folau mai, ke tau kau fakataha ʻi he kātoanga e fāmili ʻi ʻapi, ʻi he laumālie ʻo e tataki kuo fai ʻe he fefine, ka ko e faʻē, ka ko Malia. Fakatauange pea mo e laumālie ko ia, ke tau nofo ʻaki, pea tataki ai kitautolu. Fakamolemole atu, siʻi kau folau naʻa ku nounou pea fakasiʻia e ʻaho. Fakamolemole atu. Fakamolemole atu kiate kimoutolu. Tuku pē muʻa ke tau ngata ā hē, ke u leveleva atu hoku fatongia ʻi he ʻaho ni, ke u tatau atu. Koeʻuhi, ko e ngaahi ʻaho ʻoku toe mahuʻinga ange, ka ko e ʻaho ʻapongipongi na. Ko e fakamālō tuʻa ia ʻoku ou fai atu, fakafofonga atu ʻa e ʻEiki Kātinali kiate kimoutolu hono kotoa pē. Pea koeʻuhi ko e laumālie ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa, kotoa pē. Tau alanima mai ke fakakakato ʻa e ʻaho ko eni. Ko e laumālie ia ʻo e fakamālō tuʻa ʻoku ou fai atu kiate kimoutolu, ʻoku ou leveleva kau tatau atu. ʻOfa atu. Mālō ʻaupito. Te u kole ai pē, te u fai atu ʻa ʻetau lotu fakaʻosinga ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou kole atu ke tau kau fakataha pē muʻa ʻi heʻetau lotu, ʻi he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau kau fakataha pē muʻa pea mo ʻetau faʻē ka ko Malia, ʻa ʻene hūfaki pea maʻa kitautolu, pea mo e ngaahi ʻaho ʻoku hanga mai, fai hūfekina kitautolu. Siʻoto ʻofa Malia, mou he kalāsia, ʻiate koe ʻa e ʻEiki, monūʻia koe he fefine fua pē. Pea faitāpuekina e fua ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, ʻa e faʻē ʻa e ʻOtua, ʻiloʻi kimautolu angahala he ʻaho ni, mo e ʻaho foki ʻemau mate. ʻĀmeni. Mafu toputapu ʻo Sēsū. Sangato Sosefo. Sangato Petelo Sanele. Sangata Telesia. ʻa e tamasiʻi ko Sēsū. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Pea ke hifo mai kiate kimoutolu ʻa e tāpuaki pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, mo e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamālō lahi atu. Ko e ngataʻanga ia ʻo e kātoanga fakafiefia ko ia ʻo e efiafi ni mei he Holo Sangato Sosefo mei Maʻufanga, pea mo e lotu tuku, pea mo e lea tuku naʻe fakahoko ia ʻe Moseniolo Lutoviko Fīnau. ʻA ia ko e lava ia ki he polokalama he efiafi ni kae toki hoko atu ʻapongipongi mo e Mōnite. Pea ko kinautolu eni e ngaahi fāmili naʻa nau sponsor ʻa e polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni mei ʻapi ko ʻAhopanilolo mei Maʻufanga, ko e fāmili ʻo Melenaite mo Feleti Channing, ka ko e tufunga ia ʻo e falelotu Malia Tupu ʻImakulata, pehē ki he fānau mo e fāmili ʻo Taiana mo Loka Kanongataʻa mei he Pei ʻo Manumataongo, pea pehē foki he fāmili ʻo Luʻisa mo Mangisi Halafihi mei he ʻapi ko Namoli. Fakamālō atu ki he kau sponsor e polokalama ko ia ʻo e efiafi ni, pea ko ʻene lava ia e fai fatongia mei he holo ko ia Sangato Sosefo mei he ʻapi ko ʻAhopanilolo ʻi Maʻufanga, ka te mau tatau atu kau fai fatongia ko ia ʻo e ʻaho ni mei he ʻapi ko ʻAhopanilolo mei Maʻufanga, ko pehē foki ʻa e fakamālō kiate kinautolu ko ia ʻoku mou meʻa mai he ngaloea. Pea te mau tatau atu hē, ko e kau fai fatongia ko ia ʻo e ʻaho ni, hangē ko ena ʻoku lave ki ai mei he ʻapi ko ʻAhopanilolo, Holo Sangato Sosefo mei Maʻufanga, ko Hilita Minoneti, pehē foki kia Malu ʻElone, pea mo Moala ʻElone, pea pehē foki kiate au Pasemata V. Taunisila, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa.